Ko e himi ʻuluaki, ʻe tau kiʻi vaʻe ko e 308, 308, ʻe fē foki tau kau hake pea mo Solomone, ʻe tangata taki ʻa tautolu he meʻa ia, mo kātaki fakaongo mai ka mo meʻa ki ʻolunga. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai fakamaau. ʻI he pongipongi ni Tamai, mau taʻutu ki he ʻAfiona. Pea mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, ko e tauhi ʻa kimautolu ʻi he ngaahi uike mo e ngaahi ʻaho kuo mau situʻa ki ai. ʻOku mau ʻi heni he pongipongi ni ko e kau ngeʻesi kuo maha ke mau fanongo ki he ngaahi hiva, kae ʻumaʻā e ako ʻa e lēsoni. Fakamolemole Tamai, fakanofonofo ʻa e ngaahi lēsoni ko ē te mau fanongo ki ai. Ko e meʻa ia ke ne hanga ʻo tataki ʻa kimautolu ki he efiafi ʻAfiona. Kau kiate kimautolu, mau kei feinga mai ʻa hala Tamai, ko ia pē ke mau taʻutu ʻi he vaʻe ʻo e ʻAfiona. Tokoni mai Tamai, mau fai ʻa e tuʻunga ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō e tau maʻu Sāpate fakakoloa ko eni, ko e taimi eni ʻetau veesi lauloto. ʻOku ou tui pē kuo maʻu mai hoʻomou ngaahi kalasi. Te u kamata pē mei he kalasi Angalelei. Kalasi Angalelei, ʻoku mou faingamālie. Siua mo Pomau, ʻEiki mo Taʻeangalelei mo Vaʻahulu. Mālō. ʻOtua, fakafofonga mai e kalasi ʻo e lelei. Mālō ke maʻu e veesi pea mei he folofola, fakafofonga mai e angalelei homou kalasi, mālō ʻaupito. Te u kolosi ki he kalasi ʻa e kātaki fuoloa, ko homou taimi eni. Selemaia vahe ʻuluaki veesi 4 mo e 5. Te u fanongo ki he ngaahi lea ni, naʻa ku nofo hifo ʻo tangi, naʻa fai fakamamahi ʻi he ʻaho ni, te u ʻaukai mo lotu ki he ʻOtua ʻo e langi ʻo pehē, ʻOku ou kole kiate koe ʻe Sihova ko e ʻOtua ʻo e langi, ʻOtua lahi mo fakamanavahē, ʻo tauhi ʻa e fuakava mo e angaʻofa kiate kinautolu ʻoku angaʻofa kiate ia, pea tokanga ʻo fai ʻene ngaahi fekau. Mālō. Taimi ni mo e veesi ʻo homou kātaki fuoloa. ʻO Hepelū vahe 6 veesi 45, pea kuo hili ʻene kātaki fuoloa, ʻe maʻu ʻe ia ʻa e talaʻofa. Mālō ʻaupito. Teʻeki ke ʻosi, tau fakaʻosi ʻa e kuata ko eni homou ngaahi fua ʻo e Laumālie, ke ʻoua naʻa mamaʻo e ngaahi fua maʻa kitautolu ka tau maʻuloto ai leva he toenga e taʻu. Te u kolosi ki he kalasi fiefia, ko homou taimi eni, mālō. Saame 30 veesi hono 5. ʻEiki, hangē ko e kemu ʻo e mata hono houʻeiki, ʻoku ʻi ai ʻa e moʻui heʻene ʻofa. Kapau ʻe ʻi ai ha tangi ʻi he pō, ʻe hoko ʻa e fiefia ʻi he pongipongi. Fakamālō ki he kalasi fiefia, ʻe fakafofongaʻi mai ʻetau veesi lauloto. Fakataʻu pē, fefine ko eni ʻa e Sāpate ʻo fakamaaka atu pē homou lau. Kalasi ʻofa, ko homou faingamālie. Kei toe ha veesi ʻe ʻofa. Mālō Valupe. ʻEkalesia vahe 5 veesi 22, ka ko e fua ʻa e Laumālie, ko e ʻofa, fiefia mo e meima. Mālō. Matamata lelei maʻu pē ʻete sio ki he kalasi ko eni. Tau taulekaleka he kei fakalotolahi mai he lau e folofola. Te u kolosi mai ki he kalasi Melino. Mālō. Sione vahe 14, veesi 27. ʻOku ou tuku ʻa e melino kiate kimoutolu, ʻa e melino ʻoku ou foaki kiate kimoutolu. ʻOku ʻikai hangē ko e foaki ʻa māmani, ʻa e foaki kiate kimoutolu. ʻOua naʻa mamahi homou loto, pea ʻoua naʻa manavahē. Nehemiah 1:21. Said, "Then was and I heard these words, and I sat down and wept immediately. I was fasting and praying for the God of heaven. And I said, I pray, Lord God of heaven, you great and holy God, you who keep your covenant and mercy with those who love you and observe your commandments." Fakamālō ki he kalasi Melino, ʻoku hako meʻa lahi he sio ki he ʻIta Laisanga Vaivai, ʻa ia ʻoku tau veesi lauloto he pongipongi ni, tau ō pē ke ʻOtua ke tāpuakiʻi kimoutolu. Kalasi fakaʻosi, ko e kalasi naʻe tui, pea ʻoku mou faingamālie. Mahalo ke ʻi ai ha taha ia ʻe fakafofonga mai kalasi ko eni. Ko e taimi eni ʻe hiva mavahe, ʻoku mou faingamālie, mālō kau talavou. pālangi ʻoku ʻatā pē holo, fakamanatu atu mo e ngaahi meʻaʻofa, pea ʻoku ou kole pē ke fai haʻatau lotu, kimuʻa ke meʻa mai e ʻEletā mei Fonua Lahi, Sione Sanieti, ko ia te ne fakahoko ʻetau lēsoni fakakātoa ʻi he pongipongi ni. Pea ʻoku ou kole heni kia Mao, Mao, fakamolemole, ke fai mai muʻa ha lotu kimuʻa ke haʻu ʻa Sione Sanieti ʻo fakahoko ʻetau lēsoni. Mālō. Tau lotu. ʻEiki ē, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa hoʻo ʻAfio, ʻoku mau toe hanga atu ki hoʻo ʻAfiona, ke mau ʻoatu e fakafetaʻi lahi mo e fakamālō ki hoʻo ʻAfiona, mau ʻiloʻi fakapapau ʻoku mau tui ko hoʻo ʻAfiona tokotaha pē ia. Ko ia ai ʻoku mau ʻumu atu ki hoʻo ʻAfiona ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. Ko e ʻaho naʻa ke tuʻutuʻuni ai, ko e ʻaho naʻa ke tuku mai ai kimautolu ke mau punou mo lotu atu ki hoʻo ʻAfiona. ʻAho ni ʻOtua, ʻai hifo ho Laumālie ʻia kimautolu kotoa pē, ke mau ʻiloʻi fakapapau e fakamoʻui, ko e ʻAfiona ʻoku kei ʻi ai ʻia kimautolu kotoa pē. Ko ia ʻoku mau lotu atu ki hoʻo ʻAfio he houa ko eni Tamai, ʻofa ʻEiki, tamaioʻeiki, ko ia ʻoku ne tuʻu ke folofola ʻi hoʻo folofola, ke talatalaaki hoʻo folofola ʻi ho kakai. ʻOfa ʻEiki ke ʻaonga ʻia kimautolu, mau laumālie, ke mau ʻilo fakapapau ʻemau fononga mo ʻemau folau ʻoku fai. ʻOfa ke taki muʻa pē hoʻo ʻAfiona kimautolu. Ko ia ʻoku mau lotu atu ki hoʻo ʻAfio he houa ko eni Tamai, mau fakamolemole atu ʻOtua ʻi he houa ko eni. ʻOfa ke fakamolemoleʻi kimautolu ʻemau tōʻonga taʻetau. Ko ia ʻoku mau lotu atu ki hoʻo ʻAfiona, ke ʻi ai pē ho Laumālie ʻia kimautolu he ʻaho ko eni. Ko e ʻaho naʻa ke tuku mai ke folofola ai hoʻo folofola, ko ia Tamai ke ʻaonga ʻia kimautolu, ke mau taukei ai pē ki hoʻo ʻAfiona. Ko ia ʻoku mau lotu atu he meʻa ni, ʻi he huafa ko Sīsū Kalaisi ʻemau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō e lava ki he pongipongi. Fakamālō ki he ʻOtua he fakamālō ki he kau tahi. Fakamālō ki he kau fakahoko ʻa e lēsoni ʻo e pongipongi ni. ʻOku ou pehē ko e kau mālie, ʻa e kau tautau, ʻoku ou fakaʻamu ke tau ako kotoa pē ke tau ako mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia kuo ʻosi fai e lotu ʻi he ongo fefine, ka ke tau hoko atu ki he ako ʻo e lēsoni ʻo e pongipongi ni. ʻI he lēsoni hono ua, ʻi he kuata ko eni, ko e tohi ʻa ʻEsela pea mo e tohi ʻa Nehemaia. Ko e ongo tohi ko eni ʻi he kakai Siu, ko e tohi ko eni, ko e tohi pē ʻe taha. ʻI he kakai Siu, naʻa nau fakaʻaongaʻi pē ongo tohi ko eni ʻe ua, ko e tohi pē ʻi he foki mo e toenga kakai ʻo e fānau ʻIsileli, ʻenau foki ki Selusalema. Pea tuku pē ki he kau faiako, tuku pē naʻa ku pehē, neongo ʻoku ʻi ai pē hono kiʻi fatongia he hoko mai he pongipongi, naʻa ne efiafi. Ka ko au pē ko e tā ko au, ko au ke fakatonutonu ia ko e lelei taha pē, ko e ako ia ko hono ngataʻanga pē, ʻikai ke ʻi ai ha fakatonutonu ia. Ka ko ia ē, ko au pē ko e monū mo e tāpuaki. ʻI he tohi ʻa Nehemaia, kamata ʻaki ʻa e lēsoni pongipongi ni, ko ʻetau lave kia Nehemaia. Ko Nehemaia ko e ʻIsileli ʻaupito pē ʻa Nehemaia. Hono ʻuhinga e lea Nehemaia ʻoku ko Sihova ʻa e fakafiemālie. Ko Sihova ʻa e fakafiemālie. ʻUhinga ia ʻo e lea Nehemaia. ʻI he tohi ʻa Fakahā vahe 14, vahe 18 veesi 4, ʻoku ʻasi ai e lea ko e haʻu mei Pāpilone, ke ʻoua naʻa mou kau ʻi heʻenau ngaahi hia. Ko e taha eni ʻa e ui ki he toenga siasi. Ko koe mo au ke ta ʻiloʻi ʻoku ta kau ki he toenga siasi, ka maʻu e fakaʻilonga e toenga siasi. Fakahā vahe 12, veesi 17, ʻoku ʻasi ai ʻa e taua ʻa e toenga siasi mo honau ngaahi fakaʻilonga. Ka ko e ui eni ki he toenga siasi, mou haʻu mei Pāpilone, ke ʻoua naʻa mou kau ʻi heʻenau ngaahi hia. Ka ko e ui ia ke ta haʻu mei māmani. Heʻikai ke lava ke ta hola mei māmani. ʻOku fiemahino, fiemaʻu ia ʻe he kau, pea mahino ki he kau Siu ʻenau ako eni, pea mahino, ka ke mahino kia koe mo au ʻa e fakaafe ko eni ko e fakaafe ke ta haʻu mei māmani. Te ta haʻu fēfē mei māmani, ta nofo ʻi māmani. Ta nofo ʻi māmani. Te ta hola fēfē mei māmani. ʻOku ʻuhinga ia te ta nofo ʻi he foʻi māmani ko eni, heʻikai ke ta lava holo mei ai. Ka ke fakamavaheʻi ʻeta moʻui mo ʻeta ʻulungaanga ʻeta nofo ʻi he foʻi māmani ko eni, ke mahino ko e ʻIsileli kitaua. Ke mahino ko e toenga siasi kitaua. Pea ko e ui ia ki he toenga ki ʻIsileli, pea ʻoku tui he ʻatamai ʻIsileli. Pea ʻalu ʻo fononga ho ʻIsileli, pea ʻalu ʻo fakahē ʻa ʻIsileli, pea ʻalu ki Pāpilone, ʻa eni ʻoku tau ō ʻo fakakau ki ai. Ne tuʻu pē he loto e kau tangata ko eni. Ko eni kau tangata naʻe ʻikai ke, naʻe mahino kia kinautolu, ko ʻenau Taniela mo ʻene kau tangata, ʻEsela, Nehemaia, Sōsiua, pea mo Selupepeli. Naʻa nau tuʻu ki he ui ko eni, pea pau ke mau ʻi ai, ke mau fakamahinoʻi ko e ʻIsileli kimaua. Ka ko e ui ia ki he siasi ʻAhofitu, toenga siasi. ʻIkai ke ta lava hola mei māmani. Ka ʻoku fiemaʻu ke ta moʻui, ʻe moʻui mavahe mei māmani. Hangē ko e kau tangata. ʻOua te ta ʻalu pē ʻo, ko ta ʻunga, meʻa te ta ʻalu pē ke kau ai ke fakataha mo e poto. ʻAlu pē hulohula, kai hulohula, kai hulohula fakataha. Ko e fakaafe ko eni, ke ke mohe, we are a peculiar people. Pea kakai mavahe kitautolu. ʻA e toe kakai māmani. Ka ko e ui ke tau haʻu mei māmani, ʻai ke ta moʻui he moʻui. Ka ko e meʻa naʻe ʻilo ai ko e tangata. ʻAfio pē he ʻOtua mei lolotonga, naʻa nau ʻalu, ko fē kakai ʻIsileli, ko e kiʻi kakai eni ia, naʻa nau moʻui ʻi Pāpilone, naʻa nau moʻui faka-ʻIsileli. Ko e kakai ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ko e moʻui ʻa Nehemaia, pea mo ʻEsela, mo e kamata ko Sihova. Ka ta sio heni he talanoa ko eni, ʻa e ko Sihova ʻoku ne ueʻi e meʻa kotoa. Ka sio heni he nima ʻo Sihova ʻi he hisitōlia e fononga e fānau ʻIsileli. Neongo naʻa nau fakaheeʻi, ka ʻoku kei pule pē ʻa Sihova. Pea ʻoku kei hoko pē nima ʻo Sihova fakahā ʻi he fononga holo e fānau ʻIsileli, ʻoku kei hā pē hono māfimafi, hono māfimafi. Ke fakamahinoʻi ʻa e nima ʻo Sihova ʻoku kei fononga pē ʻi he hisitōlia ʻo ʻene kakai. Pea ki he kikite kotoa pē ʻo e Tohi Tapu, kuo hoko e hisitōlia, ko e leʻo ia. Ko e leʻo ia ʻo e kikite kuo fakahoko mai. Pea ki he fofonga ʻo Sihova, kuo ʻosi hisitōlia pē ʻa e fononga ʻa e fānau ʻIsileli. Ko koe mo au kuo ʻosi hisitōlia pē ia he fofonga ʻo Sihova. Ko e taimi ko ē, kuo ʻafioʻi ʻe he kakai malanga ʻe Sihova e meʻa kotoa. Ko Nehemaia naʻe ʻikai ko ha palōfita pe ko ha taulaʻeiki. Ko Nehemaia ko e tangata ngāue fakamātoato. Heʻene ngāue lelei, pea tokangaʻi ia ʻe he kakai. Hangē pē ko Taniela, hangē pē ko Siosefa, hangē pē ko tautolu, hangē pē ko ʻEsela, naʻa nau ō ʻo moʻui faka-ʻIsileli ʻi he ngaahi feituʻu takitaha. ʻOku fiemaʻu ke ʻalu ʻo tuʻu moʻoni ko e ʻAhofitu ko ē. Ha faʻahinga, haʻu pē he fāmili, fē pē feituʻu ʻoku ta ʻi ai. Tuʻu ko e ʻIsileli, fakalaumālie ko ē pea mo au pē ʻa. ʻE fakaʻilongaʻi ʻaki e tuʻunga. Veesi 23 naʻa mau lau. Toki lave pē he veesi 23 ʻi he lotu naʻe fakahoko kiate kitautolu. Ka ʻoku hanga ʻe he lēsoni ko eni ʻo fakaafeʻi koe mo au ke ta kau fakataha mo ia. Nehemaia, naʻa ne nima fakataha mo ia. Ko e together with God. Ko e ʻomai ʻa e lēsoni he pongipongi ni, ʻe fakaafeʻi koe mo au ke ta ngāue fakataha. ʻOku ʻi ai e vision. akoʻi, he ko eni ʻa e pōpoaki ki he toenga siasi. Ki he toenga ʻo ʻIsileli naʻe toe, ka tohi e ongo tohi ko eni ʻe akoʻi atu koe mo au, ʻeta fononga he kuata ko eni, ʻo e fononga ko eni. Ko ia ʻi he vīsone ʻa Nehemaia ʻi hono ʻatamai, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻatamai maʻu ʻe tā pē taimi ko e kuata mei he hiva. Ē? Ko e leka ʻo tā. ʻIo, ko ia, kātaki. ʻOsi kuata mei he 10. Ko e hā e taimi ni? Ko e, naʻa ku fakatokangaʻi pē he ako lēsoni ko eni ʻosi ka vati tuʻa, nounou ʻo taimi ako lēsoni. Ka te feinga pē ke fakavale, koeʻuhi ʻoku ou ʻilo pē ʻoku nounou. Ka ke hā pē meʻa te ke lava, te fai pē lelei taha hā pē meʻa lava. Ko eni haʻatau ongoongo kuo foki mai, ko e meʻa naʻe tuʻu lahi he ʻatamai ʻo Nehemaia. Heʻene aʻu ki he ongona ʻa e tala ko eni kuo haʻu pea mo hai, Hanani. Naʻa ne ongoʻi ʻiate ia ʻa e mafatukituki. ʻOku pehē ke tangutu pē ʻo lave kae pehē mo ke lea mai ke tau talanoa he lēsoni, ko e lēsoni talanoa, ke toki malanga pē ʻana. Ka ke talanoa he lēsoni, mahuʻinga ʻaupito e meʻa ʻoku ke ako mai he lēsoni ko eni. Fiemaʻu ke ke tangutu ke toe ako ange ke lahi ange ʻa e lēsoni. Loto mamahi lahi ʻaupito. ʻA e meʻa naʻe loto mamahi ai mai. Ē? ʻIkai lava e langa Selusalema. Ko Nehemaia naʻe ʻosi fanongo pē he ngaahi talanoa. Haʻu pē ngaahi talanoa fekauʻaki pea mo Selusalema. Ka ko e toki haʻu ʻa Hanani pea mo e kulupu naʻa nau haʻu mai mei Selusalema, mo e talanoa hangatonu ʻo fanongo ki ai ʻa Nehemaia, pea ki ha tangata ʻoku ne mamahiʻi kakai, ki ha tangata ʻoku ne mamahiʻi fonua, naʻe ʻikai ke ne toe fiemaʻu. Ka meʻa naʻa ne tūʻulutui, ne tangutu, naʻa ne tangi mamahi. Naʻa ne tangi mamahi. ʻIkai ngata ʻene mamahi, naʻa ne toe fakamamahi. ʻIkai ngata ʻene fakamamahi ka naʻa ne ʻilo e feituʻu ʻoku fai ki ai ia. Naʻa ne lotu. Naʻa ne ʻilo ʻene lotu. Naʻa ku lave ʻaneuhu he kau maʻu lakanga. Ko eni ha tangata taha ʻoku hoko ki he maʻu lakanga. Kapau naʻe hoko mai e talanoa ko eni kia Nehemaia ʻene fanongo, ko ha tangata ʻoku ne tuʻu ʻaki pē pea ne kole ʻaki pē kiate ia, naʻa ne ʻosi tuʻu ia ʻo uki ha kakai ke nau tau, ke nau langa fonua. Ka ki ha tangata kuo hanga, kuo ne tuku ʻene moʻui ki he ʻOtua, ka ne hanga tuku ange e laumālie ke ne hanga polokalama hono ʻatamai e meʻa ke fai, ke lava ʻe naua. Ko ha tangata kuo ne ʻomai kiate kitautolu ʻi he fakakaukau ʻo e fokotuʻutuʻu, ke ne falala kakato ange ko e lea ʻa Solomone. Falala ʻaki ho loto kotoa ki he ʻOtua, ʻoua naʻa ke faʻaki ki ho hā. Ko e tuku ho hala ke ne hā. Ke ne hanga fakatonutonu ho hala. Pea ko eni ha tangata ʻoku ne fai pau ʻi he tala ʻa e Tohi Tapu. ʻIa Nehemaia ʻoku ta ako ai he pongipongi ni, ʻa e faʻa kātaki. Fanongo ki he talanoa, ka ʻoku fiemaʻu ke tau hoko atu ki he konga ko, ʻi konga ʻuluaki ko e tanga pē ʻene fōtunga ʻene mamahi e tai. Ka ʻoku kamata he konga ua hono mahuʻinga kiate au ʻa Nehemaia. ʻA e mahuʻinga. ʻUluaki talamai tautolu he konga ko eni talamai tautolu, ko e lotu ʻa hai? Ko e lotu ʻa Nehemaia. Fakamahinoʻi ko e tangata ʻoku falala ki he ʻOtua. Ko ʻene meʻa pē naʻe fai naʻa ne fanongo ka tangi, ko e anga tangi, ko e tangi mamahi. Pea hono kakai ko ia ʻi Selusalema, pea ne tangi mamahi. Fakamamahi. ʻIkai talu ko ha meʻa fakamamahi naʻe fai. Mahalo pē naʻe laku efuefu. Naʻe fai ʻe Nehemaia. Ka ke lotu ai ka naʻa ne lotu pea ʻaukai. Naʻa tau ako he kuata kuo ʻosi ʻi he veesi naʻa ku lave ki ai ko e veesi naʻe ʻasi lahi taha he Tohi Tapu. ʻI heʻetau lēsoni he kuata kuo ʻosi, ʻa ʻAisea vahe 58. Ko ʻenau tangi, ko e hā ʻoku ʻikai ke fanongo mai ʻa Sihova. Mau ʻaukai, ʻikai ke ke tokangaʻi. Naʻe toki lea hake ʻe Sihova ʻo lea, ko e ʻaukai totonu mo moʻoni ʻoku ou tali ko e. Mālō. Pea ʻiloʻi pē naʻe mai ai ʻa e ʻaukai totonu, ko ʻene fakamamahi, ko e faingataʻaʻia hono. Naʻe ʻikai ke ngata pē heʻene fanongo, ko e kuhi ko Selusalema ʻe lava. Ka naʻe ʻikai ke mahuʻinga ia ʻo hangē ko e fakakaukau naʻe ʻi hono ʻatamai. Naʻe polokalamai ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua ki hono ʻatamai ʻo toe tangi ki ai. Ko e meʻa mahuʻinga, ke toe fakafoki ʻa ʻIsileli ki he tuʻunga ko ē ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua. Fakafoki ʻa ʻIsileli, toe rebuild ʻa ʻIsileli. Restore ʻa ʻIsileli ki he tuʻunga ko e ʻIsileli ʻa e ʻOtua. Fika ua mai ko hono toki langa ko e ʻā ʻo Selusalema. Muʻomuʻa maʻu pē he ngāue ko ē, ko e muʻomuʻa e moʻui fakalaumālie ʻa e kakai ʻoku ʻaʻahi ki ai. Toki mui e tapa kotoa pē. Ka naʻe muʻomuʻa ia ʻi he moʻui ʻa Nehemaia, ka ne fai ia e meʻa lotu he māhina ʻe fiha? Māhina ʻe fā. ʻIkai ke ʻasi mai ha faʻahinga fōtunga heni ʻa Nehemaia. Ka ke ne falala ki he ʻOtua, ʻa ʻene lotu, ʻaukai, lotu, ʻaukai, he māhina ʻe fā. Ke fakamahino ki hono ʻatamai, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tali ʻene lotu. Mou fanongo e lotu ʻa Nehemaia heʻene lotu. Ko e hā e meʻa naʻe muʻomuʻa he lotu ʻa Nehemaia? A prayer of adoration. Ko e lotu ko e fakalāngilangi. Ko e lotu ko e hakeakiʻi. ʻE ʻOtua, ko e ʻOtua lahi koe. Ko e ʻOtua fakamanavahē koe. ʻOtua fakamanavahē koe. Ko e ʻOtua koe ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai hao tatau. ʻIkai ha tatau. Hā e konga ʻe hoko e lotu ʻa Nehemaia? Ne ke fakakakato ai pē ko e ʻOtua koe ʻoku ke tauhi hoʻo ngaahi fekau, ʻoku ke tauhi hoʻo ngaahi tuʻutuʻuni. ʻUa ʻene lotu, ko ʻene lotu pē. ʻOtua, fakamolemoleʻi ange au, ko e hā? ʻOtua, fakamolemoleʻi ange homau kakai. Ko ʻene lotu naʻe taumuʻa, fakamolemoleʻi ange mau. Fakamolemoleʻi ange homau kakai. Fakamolemoleʻi ange kakai. Mo e prayer of thanksgiving, ʻoku mau fakafetaʻi he ko e ʻOtua koe ʻoku ke fai ki hoʻo ngaahi fekau, ki hoʻo ngaahi talaʻofa. He naʻa ke lea ki pē pea ke fai ki ai. ʻOku mau tui ka koe ke folofola ke fai ki ai. Ko e lotu ia ha tangata ʻoku ne ʻilo kanokato e ʻOtua. ʻIkai ke ngata pē ʻene lotu hakeakiʻi. ʻIkai ke ngata pē ʻene lotu a prayer of petition ʻoku ne kole. Ka ʻoku ne toe fai e lotu ʻo e fakafetaʻi mo e fakamālō. Mei he loto ha tangata. He māhina ʻe fā ko eni, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo polokalamai ki he ʻatamai. Naʻe ʻikai ke toʻo ʻene tui ʻana he māhina fā ko eni ke tali ʻe he ʻOtua ʻene lotu. He ʻoku ne ʻilo pē ʻe tali ʻe he ʻOtua ia ko ʻene kakai naʻa ne fili. Ka ne pehē pē naʻa ke hanga ʻo fakamovetevete he kole ai. Te mau talangataʻa ke fakamovetevete ʻa ʻIsileli. Ka naʻa ke toe talaʻofa pē, te ke toe fakafoki ʻa ʻIsileli. Pea lotu ʻa Nehemaia mo e tui mo e falala, te ne toe fakafoki ʻa ʻIsileli kotoa pē ʻi Selusalema. ʻI Selusalema. Ka ko eni ha lotu ha tangata tui ki he ʻOtua. Falala ki he ʻOtua. Ka tuku taha pē ko hai. Kau ai ʻene kole ʻOtua ka mo finangalo. ʻO ke lave ia ni lotu. Ē? Lave ia ni lotu e tuʻi. ʻAnge ki ai ha loto ke ne loto ʻaki. Ka mou ʻilo, ngāue ʻOtua ia ʻia Nehemaia, ka ngāue pē ʻOtua he loto e tuʻi he māhina ʻe fā. Māhina ʻe fā. Ka ne fai e lotu, ʻoku fiemaʻu ke ta ako mei ai ʻa e lotu, ko e falala ka lotu. Mahalo kapau ko taua, ka ta fola ke peo. ʻOku fai ko ʻoso mo fale ni. ʻOku tui pē naʻa ke fai ka fai na ʻoho pē. Ka ne fai na ʻotu, fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua, ka mo aʻu mo fale ni fale. ʻOku fiemaʻu pē ke kai ʻOtua he palani ʻOtua. Palani ʻOtua. Ka ko e palani kātoa pē ni ko e nima Sihova, ʻoku ne hisitōlia ʻo ʻIsileli. Ko hono māfimafi ʻoku fakahā pē. Pea tau tānaki mai he lēsoni. Ngaahi meʻa naʻa te ako he uike mai ko eni. Mahuʻinga ki au ʻa Nehemaia, ʻi he taimi naʻe fepaki ai mo Palesitaine, naʻe tafoki ki he ʻOtua. Naʻa ne tala ki ai ʻene lotu mo e falala. He lēsoni tau ako mei ai, ʻa e kau ʻAisasi. Taimi ʻoku tau fepaki ai mo Palesitaine, ʻoku ʻikai ke tau foki. Manatuʻi e talaʻofa ia ʻa Sīsū, ne pehē, kapau ʻoku mou nofo ʻiate au, pea mou nofo ʻi heʻeku lea, ko e kotoa pē te mou, ko e kotoa pē te mou kole, te mou maʻu. He taimi ʻoku ta lotu mo falala kia Sihova, ko e kotoa pē te ta kole, pea ta kole ʻi he tui. Kole ʻi he tui. Ka kia meʻa mai ʻa e tui ʻi he maina pā ʻi ʻaukai. Taʻe toe pē ʻo ʻene ʻiloʻi. He naʻa ne ʻikai ke na pē lotu ke langa Selusalema. Ka ke toe langa puleʻanga ʻIsileli ki he tuʻunga. Ka ko e meʻa ia ʻoku hoko ai e maveu. Hoko ai e maveu. Ko hono holoki e ngaahi ngāue naʻe fai. Ko e ʻoho mei he ngaahi tapa kehekehe kotoa pē ʻātakai ʻo Selusalema. Pea hoko ai ʻo tupu ai e ngāue. Ka te kau mo e tuʻi ʻi he taimi ko ia, ʻo ui ko e, ʻi he ngaahi tōkona, ʻo taʻofi ai e ngāue. Pea ko e ngāue ʻa e tafaʻaki kotoa pē. Holoki ai pea tupunga ai, tuʻu ai e ngāue. Tuʻu ai e ngāue. Ko e lotu ʻa Nehemaia, ka fakamahino e kau ʻa e ʻOtua e lotu ʻa Nehemaia. Kimuʻa ke ʻalu he taimi, ʻi he lahi e tānaki mai he lotu ʻa Nehemaia, pea mau fita. Ko e hanga ʻiloʻi ʻa e founga lotu ʻoku ta fai. Ko e founga lotu ʻoku mau fita hanga mau fita ʻa e founga ʻa Sihova hake ki he meʻa. He ko e ʻOtua, ko e ʻOtua, ko e Tuʻi, ko e Tuʻi, ko e ʻEiki, ko e ngaahi ʻEiki, ʻoku ta falala kiate ia ʻi he lotu kotoa pē ʻoku ta fai. Ko ia, ʻoku hanga ʻe he fakakaukau ko eni ʻo tau ʻi he tukulolo ko ē ʻa Nehemaia, tukulolo ʻa Nehemaia. ʻOku ʻikai ke ne falala ki hono poto. ʻIkai ke ne falala ki heʻene mālohi. ʻIkai ke falala ki heʻene lavameʻa. ʻIkai ke falala ki he faingamālie ʻoku ne hū ki he pō, ko au pē taha ʻoku ou maʻu e faingamālie ke hū ki he tui ʻo fai ko ē. Naʻe ʻikai, naʻe muʻomuʻa pē ʻene tangi, ʻaukai, fakamamahi. Ko ʻene tui mo ʻene falala ki he ʻOtua ka kau ai, ka ta kau mo Sihova, ʻoku ʻikai ha meʻa. ʻIkai ha meʻa faingataʻa. Ka ko e moʻoni, ko e kau mo Sihova, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe faingataʻa. Ko e tata ʻe toe lea mai he konga ko ia. Ka ta hoko atu ki he konga hono tolu ki he taimi ko ē mahalo ko e taimi ʻe ono. Hei, ko e konga pē ʻikai taimi ka ko e konga hono ua tamai ko lea ai. Lea ʻa Nehemaia. ʻAho ʻe taha, ʻoku hū ʻa Nehemaia ko e tangata toʻa, tangata toʻo ipu ʻa e tuʻi. Uaine ʻa e tuʻi. Ko e ngafa lahi ʻo e tangata toʻo uaine ʻa e tuʻi, ke ne maluʻi ʻa e moʻui ʻa e tuʻi. ʻOku kau e fatongia ni ko e kiʻi fatongia māʻolunga ʻi he loto fale ʻo e tuʻi. He ko ia ʻoku pau ke ne hanga ʻo ʻahiʻahiʻi e meʻa kotoa pē ʻe fou ki ai. Ke ne ʻahiʻahiʻi ia ka mate ia ai, ka mate ai, ko e mate ai. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku haʻu ke ʻave he tuʻi te ne ʻahiʻahiʻi pe ko e uaine, ko e hā ia, ʻo hū ki he tuʻi, ko hono ngafa ʻi hono fatongia. Pea kia Nehemaia, naʻa ne maʻu e ngāue maʻu, hano ʻuhinga, naʻe mavahe hono ʻuhinga. Naʻa ne nofo ʻi Pāpilone, naʻe ʻikai ke ne moʻui faka-Pāpilone. Naʻa ne moʻui ko e ʻIsileli. ʻUlunga ko eni naʻe ko e ʻIsileli. Ko e ʻulunga naʻa ne ʻalu fakahā he nofo ʻi Pāpilone he loto fale tuʻi ko ē. Ka ʻi heʻene moʻui mo ʻene tōʻonga mo e ʻulunga, ʻe mai he tuʻi pea fili ʻe he tuʻi ia ʻa Nehemaia. Lahi ʻaupito e kakai ʻAfitu ʻoku falala ange ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito naʻa nau fai totonu ha ngāue ʻoku nau ʻi ai. Ka ko ʻene ʻulungaanga naʻe moʻui ʻaki ʻe Nehemaia ʻi he ʻao ʻo e tuʻi naʻa ne hanga ʻo feilaulau ʻene moʻui ka mate, ka mate. Ko ʻene mate ko hono ʻi māmani. ʻAho ʻe taha ʻoku ne hū ki he ʻao ʻo e tuʻi, mei he māhina ʻe fā. ʻOku ne hū mo e mata peka, mata mamahi. Ko e fehuʻi ko ē ʻa e tuʻi, ʻoku foʻou kiate au. He ko e ʻulungaanga ko ia ʻo e ʻao ʻo e tuʻi, ʻikai ke fiemaʻu ke ʻasi ʻa e tuʻi. Faʻahinga ʻulungaanga ia, ʻi ai e tautea ʻe hoko. Pe toʻo hoto fatongia mo hoto ngafa, pe te toe hū he ʻao ʻo e tuʻi. ʻA e fatongia ʻi he tuʻi ia, ʻi he fatongia, ʻoku moʻui lelei. ʻIkai ke ui fatongia ko ē ʻoku puke. Ka ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Hā e tali ʻa Nehemaia? Pea te u tangi noaʻia ko haku. Te u tangi noaʻia ko haku ʻe hoʻo ʻAfio. Ko e fonua kovi ʻaupito e ongoongo ʻaupito ʻoku fuʻu tuʻunga kovi ʻaupito ʻoku ʻi ai ʻa Selusalema. Te u taʻetangi, he ko e fonua ia ʻoku tanu ai ʻa ʻeku fanga tamai. Ha tangata ʻoku ne mahino pē pea ne manatuʻi hono tupuʻanga, pea ne ʻomai ko e taha ʻene ngaahi kole ʻi he ʻao ʻo e tuʻi, ko ʻeku ngaahi kui, ʻeku ngaahi tamai. Ko honau tanuʻanga ē, ka kuo ngaohi kovi. Hā e tali ʻa e tuʻi? Ē? Ko e hā hoʻo kole? Pea toe ʻeke ʻe he tuʻi ʻa ia, ko e hā hoʻo kole? Tali ʻe Nehemaia, ʻoku ou fie ʻalu ʻo langa e ʻao ʻo Selusalema. Mo hono ngaahi matapā kuo tutu. Kuo tutu. Pea tali pē ʻe he fehuʻi ʻa e tuʻi, pea pehē, hā hono fuoloa hoʻo ʻalu? Te ke foki mai ʻafē? Ko e falalaʻanga moʻoni. Toe kole pē ʻe he tuʻi ia, te ke foki mai. Ko e ngāue ʻoku ne fai he ʻapiako ʻo e tuʻi, ʻoku tahi fakatatau. He folofola pē ʻa e tuʻi, te ke toe foki mai. ʻOku vivili hono loto ʻi he fiemaʻu. Pea tangata ʻoku ne moʻui ʻo mavahe mei he moʻui ʻa e fakaʻilonga. ʻIkai ke ngata ai ʻi he kole ʻa Nehemaia, ka ko e ʻuhi kuo ʻosi polokalamaʻi ʻe he ʻOtua ʻa e polokalama ke ne ʻalu ʻi he ʻao ʻo e tuʻi naʻa ne kole. Pea ke alasi mo e loto ʻo e tuʻi. Pea alasi e loto ʻo e ʻOtua ʻa e tuʻi, ʻo ne tali ʻo ne pehē, pea toe fehuʻi ai, ko e hā hoʻo kole? Te ke foki mai ʻafē? Te u ʻatu ai e kole ʻa Nehemaia. ʻOku ou fiemaʻu ke maluʻi au mei he fonua te mau ʻalu. ʻOku ou fiemaʻu ʻa e vaʻakau ko ē ʻa e tuʻi ke fakangofua ke mau ngāue. Kia Nehemaia, ʻoku ʻikai ke ne ngāueʻaki ʻa e taʻataʻa. Kimuʻa ke ne ʻalu, ʻoku ne ngāueʻaki ʻa e fakapapau ʻoku pau ke ne ʻalu. ʻE ʻalu, fai e langa, ʻosi, ka toe foki, ka foki. Kuo ʻosi polokalamaʻi ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hono ʻatamai. Ka ne polokalamaʻi e hoko eni pea ne kole, hanga ʻe he tuʻi ʻo ʻoange kātoa ʻene kole. ʻIkai ke ngata pē ʻi he sōtia ka mo ia ke maluʻi ia. Ka e tohi naʻa ne hanga ʻo ʻave e tohi ki he ngaahi ʻātakai ʻo e fonua, ke nau hanga ʻo, ko e ngaahi fili, meʻa mai ʻe ʻalu. Mo e langa, kae langa. Ko e falala kātoa ia ʻoku ʻaʻake moʻui. Naʻe ʻikai ke toe fai ha fakakaukau, ka naʻe palani. ʻAlu mo e kau sōtia, ʻo nau malu, ʻave e tohi mei he tuʻi, ki he kau kōvana ʻātakai ʻi Selusalema, ʻave e tohi kia ʻAsafi, ko e pule ʻakau ia he vahefonua matātahi, ʻIufalētesi, tafavai ʻo ʻIufalētesi. Pea ne hanga ʻo fakangofua, ʻalu ʻo fai ʻaki e ngāue mo e langa. Ko e, naʻa ku lea ʻaki ʻanenai, ko e ako he lēsoni ko eni, ko e akoʻi hangatonu e siasi. Ko hono pōpoaki, ko e pōpoaki ʻo e toe lalakai, ko e toe siasi, ʻIsileli fakalaumālie ʻe ʻaho ni, ko koe mo au. Ko koe mo au. Ko e hanga he ako ʻa Nehemaia ʻo akoʻi kitautolu. ʻA ia, tuʻu ai pē ʻa e fakakaukau ʻi he ʻalu ʻa Nehemaia, ko e kole ʻa Nehemaia, Nehemaia vahe 9, veesi 9 mo e 10. Ko e ʻalu eni ʻa Nehemaia ke fai ʻa e ngāue. Nehemaia vahe 2 veesi 9 mo e 10. Pea ne u toki hoko atu ki he kau pule ʻi he tuʻa vaitafe, pea u tuku kiate kinautolu ʻa e ngaahi tohi ʻa e tuʻi. Pea naʻe fekau ʻe he tuʻi ke ʻalu mo au ʻa e ngaahi ʻeiki ʻo e taʻu, mo e kau tangata heka hoosi. Pea ʻi he fanongo ki ai ʻa Sanipalati, ko e tangata Holani, mo Topaia, ko e tamaioʻeiki, ko e tangata ʻAmoni, naʻe mafai lahi ʻa kinaua, koeʻuhi ʻi he haʻu ʻa e tangata ke kumi ke lelei ai ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Ko ʻene ʻalu ʻa Nehemaia ke fai e langa ʻa e ngāue ʻa e. ʻIkai pē ke haohaoa. Kau kōvana ʻa e ʻātakai, ko Topaia, ko Kesana, ko e ngaahi kōvana ia ʻo Samēlia, ʻAmoni, kau ʻAlepea, kuo nau hanga mai ke fakafaingataʻaʻia ʻa e ngāue. Ko e meʻa eni naʻe hoko kia nautolu, naʻa nau hanga fakafaingataʻaʻia ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Ka hangē ko e ngāue ki ai, ko e meʻa ʻoku kau ai Sihova, ʻoku kau pē. Ko e tangata ʻoku ne hanga fai e estimate. Ne hanga estimate hono tuʻunga ko ē ʻoʻona. Ka ne ʻai e estimate hono tuʻunga ʻoʻona ʻo ʻikai ke ofi ia ki he tuʻunga ʻe malava ʻoʻona. Ka naʻe ko e tangata naʻe polepole ke ne lava ke ʻalu ʻo fai e ngāue ke taki e kakai ʻo lava ngāue. ʻIkai ke lava ia. Ko e tangata naʻa ne tuku hifo ia he tuʻunga malava. Naʻe ʻikai ke ne hanga fakamahuʻinga ia ʻoku ne lava. Naʻa ne fakamahuʻinga totonu ia ʻa e ʻanafi. Tuku pē ki he ʻOtua. Pea fai ʻe he ʻOtua hono teusi. Fai ʻe he ʻOtua hono alasi e loto ʻo e tuʻi. Naʻe ʻikai ko ia, ka ko e ʻOtua naʻa ne alasi e loto. Ka ne ʻalu ʻo fai e ngāue, ka ne ʻalu ʻo faingataʻaʻia. Faifai ʻo e meʻa tapa kehekehe kotoa pē ʻo e ngāue. Ka ko ʻene tali ʻa e Nehemaia. Ko ʻena ō mai ʻo ui ʻa Nehemaia ka na. Ka mei ai, ko e hā hoʻomou anga tuʻi, ʻe anga fēfē hoʻomou lava fai e ngāue. Ko ʻena ui fē naʻe ko e foki ʻa ʻIsileli, ko e puleʻanga naʻa nau ʻi ai ʻi muʻa. Puleʻanga. Ko e tali eni ʻa Nehemaia. Ko e tali ʻa Nehemaia. Ko e nima ʻo Sihova ʻoku ne ʻiate au. Ko e nima ʻo Sihova ʻoku ne ʻiate au. Ko Sihova, ko ia te ne fakamonūʻia e ngāue te mau fai. Ki he kau kōvana ko ē. Ko Sihova, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻoku. Ko Sihova te ne fakamonūʻia e ngāue. Ko Sihova te ne fai e ngāue. ʻEne nima te mau ʻo kaungā ngāue pea mau. Mo Sihova. Ko e ʻosi ē? ʻO, ko e miniti ʻe 5. ʻO, ʻe, mālō. Mālō, ko e. Ko e, mou sio ki he te mau konga fakaʻosi, ʻo e leo he konga fakaʻosi. ʻOku, ka ke hanga te konga mai ki he konga lēsoni ua. Mahalo ko Nehemaia, tau sio ki he talanoa, mahalo naʻe fili pē ʻe he ʻOtua mo ui ʻa Nehemaia, ʻi he fakahoko e ngāue. Ko e tau hanga ʻo talanoa ʻi ai, ko Nehemaia ko e tangata ngāue pē. Hanga ʻo tau ko e tau ngāue, ko e talanoa ko e ngāue, ngāue, ʻi he moʻui ai. Pea ʻikai ke ngata ai, ko Nehemaia naʻe ʻikai ke sio ia ʻi he tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai ʻa Selusalema he pule. Ko ʻene fanongo talanoa, fanongo talanoa pē ka naʻe meʻangāue ki he ʻOtua ke ne feilaulau ʻene moʻui, pea mo ʻene tokanga ke langa ʻa. Naʻe ʻikai ke sio ia ai ko e fanongo talanoa. He tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai e fakaʻofoʻofa ko ē ʻa Selusalema he taimi ko ē. Ko e fanongo talanoa, ko e loto mamahi naʻe ko ē ʻene fanongo ke holo e ʻā mo e hā ko ē, mo e meʻa ko ē ki he temipale. Naʻe fakakaukau leva ko ʻene loto leva ko ē, ʻikai ke ngata ai ʻene soli. Ko Nehemaia naʻa ne ʻilo fakapapau. ʻIkai ke ʻi ai ha kiʻi meʻa taha ʻe ʻOtua naʻe taʻe ʻilo. Nehemaia. Falala ʻene tō, ʻene falala ki ai mo ʻene fakapapauʻi pē ʻe Nehemaia ko e hā e meʻa faingataʻa ki he ʻOtua. Hā ko e hā e meʻa taha faingataʻa ki he ʻOtua. ʻI heʻene ʻilo fakapapau ko ē. Ko e meʻa naʻe hoko ai ʻene lotu pea mo ʻene tuku e meʻa kotoa pē ki he ʻOtua, ʻo tuku e meʻa ko ē ʻo fakahoko. Mālō. Mālō. ʻIo. ʻIo, ʻio. ʻOku ou fakakaukau ki he taimi ko ē naʻe ʻafio mai ai e tuʻi ki he ʻalu ko ē ʻa Nehemaia. ʻO ne pehē ange, ko e hā e meʻa ʻoku mamahi, ʻoku ʻikai ko e mamahi ē. Ko e mamahi ē nai ʻa e loto. ʻĒmeni. ʻA ia ʻoku ou fakakaukau, ko e tali ia ʻe he ʻOtua ʻa e kole ko ē ʻa Nehemaia. ʻIloʻi mai pē ʻe he tuʻi ia ko e meʻa mamahi, ʻoku mamahi ai e mamahi. ʻĒmeni. Ko e lotu, ko e fakakinae. ʻOua pē te ta foʻi lotu, ʻoua te ta fakakinae ʻOtua, ke fanongo, ke fanongo. ʻE te lili, ʻi he ngata. Fuʻu māhina ko eni ʻe fā naʻe lotu ai ʻa Nehemaia, ko e lotu lahi mo e tui taʻe lelei. Hangē ko e meʻa ʻoku lave ki ai ʻa Paula, ko e fili, ʻoku tau taki kotoa pē he lotu, ko e fili ʻa e. ʻOku tau tui ʻi Tonga ko e fili. Ko e fili ʻe. Fili ʻe. Ko hono finangalo kinautolu, ke nau fai hono finangalo, ka ʻikai ke fai te fā ʻe. ʻOku mou fai te fā, ko e fili ʻe. Ka ʻoku ʻilo ʻe Taniela naʻa ne ako mei Nehemaia ʻa e taʻu ʻe 70 ʻo e ngāue pōpula ʻa Senakelipe kia Nepukanesa. Ne ʻilo kuo ofi ka hafu e vīsone ʻaho lalahi ko eni taʻu lōloa. Ka ne punou ʻo tangi, ʻaukai mo lotu. Mo fakatokangaʻi ʻene tangi, ʻi he vahe 9 ʻo Taniela, veesi 19, ne pehē ʻe Taniela, ʻOtua, fanongo. ʻOtua, tali. ʻOtua, ngāue. ʻOtua, fai. ʻOtua, ka mau tangutu ʻo mamata he meʻaʻofa. He ko e kakai eni ko ho fonua, ka ko e kolo ui ʻaki e kakai ko eni, ui ʻaki ho huafa. Ho huafa. Ko e lotu ʻa Taniela mo e lotu, ko e kau tangata ʻoku ui kae fili ʻe he ʻOtua. Ko e teuteu ko ē ki he ngaahi meʻa kuo ʻosi. ʻO mālō. Ka ko eni kuo ʻosi ʻa e taimi, mālō ʻaupito e ako ʻetau lēsoni, naʻa ʻOtua faitāpuekina ʻa e ako lēsoni ʻa e ʻOtua. Ka lotu e ʻOtua faitāpuekina mai ʻa e mau fai, Laumālie, fakatamai mo fanga faʻē, fanga tokolahi, tāpuaki ʻa e tamaiki, mo folofola, ʻa mau moʻui ʻi he ako ʻi he kuata ko eni, ko e lea tonu ʻi he Siasi, ʻi he Siasi, ʻa mau fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻIkai ke tuku fakamālō ke ʻalu tuku pē fakafofonga atu e kau ʻōfisa. ʻA fakamālō kiate koe ʻEletā Samisaveti, koeʻuhi ko ho loto tō, ʻa ke ʻomi e lēsoni fakaʻofoʻofa ʻi he pongipongi ni. Fakatauange pē ki he ʻOtua ke ne fakapulupulu atu koe, ʻa ʻene kelesi, ʻa e fua fatongia kotoa pē ʻoku fai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha miniti ʻe 10, ko e fanongonongo pē ʻa e ngāue Sāpate, kapau ʻoku ʻikai ke maʻu haʻo tohi lēsoni, pea ke fetuʻutaki mai ki ha taha ʻo e kau ʻōfisa. Pea fakamanatu atu ki he kau faiako ke fika haʻu, ke ako mai hoʻomou lēsoni mo fika mo e ngaahi kalasi. Mālō. Taki taki. Kalasi ʻa Noa ke tau sāki. Kapau te mou foki mo manatu ki mui, ko ʻetau sāki kuata ʻuluaki, ʻa ia ko e kaveinga Sāpate ko e Mafi ʻo e Siasi. Ko ʻetau sāki kuata ua, ko e fakatupu foʻou ʻia Kalaisi, ʻa ia naʻe fai fakatātā mei he kulekina ko ia ʻa e ʻakau. Kuata kuo ʻosi naʻe vai e moʻui, ʻa ia naʻa tau keli vai kupu ai, ʻetau fakaʻamu ko e vai ko eni ʻe foaki mai ko e vai mapunopuna hake ki he moʻui taʻengata. Ko e kuata ko eni, ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa Sēnesi vahe 28 veesi 12. Fekauʻaki eni pea mo Sēkope ʻi heʻene hola, ʻo ne aʻu atu ai ki ha potu ʻe taha, pea ne tokoto ai ʻi he laʻia, mai e maka ʻo ne ʻolunga ai, pea ne misi ai ki ha tuʻunga ʻoku ne ʻi māmani ʻo taukilani, ʻoku feʻaluʻaki ai e kau ʻāngelo. ʻOku toʻo mai e fakakaukau ʻe, ʻoku mau toʻo mei ai e kau ʻōfisa fakakaukau ko e kuata ni, ʻoku tau langa tuʻunga. Ko e tuʻunga eni mei māmani ki langi, ko e Kalaisi eni ʻoku fai mai hono nima, pea ʻoku langa pehē ni. Sāpate kotoa pē, ngaahi kalasi takitaha, kuo pau ke ako hoʻomou veesi lauloto, foaki mo hoʻomou meʻaʻofa. Ka ko e tuʻunga leva ʻuluaki ʻo e Sāpate kuo ʻosi, ko e hā ko ē, ʻoku koula. ʻOku fakaʻamu ia ko e Sāpate hono 13, koula kotoa e ngaahi sitepu, ke tau feinga kotoa ki he puleʻanga ko ē ʻa Kalaisi. Kapau leva ʻe ʻikai ke lava hoʻo veesi lauloto pe ko hoʻo meʻaʻofa, kae ʻikai pē ke mafuli e langi e foʻi sitepu ko ia ʻo langi kehe, pe ʻe holo e foʻi sitepu ia ko ia. Ke tau toki sio pē ai he tonga ʻetau lele. Ka naʻe lava kotoa homou kalasi he Sāpate kuo ʻosi, mālie ia kalasi ko Mangere kuo ʻosi, naʻa nau lava kotoa nautolu ki he polokalama ko ē ʻa Pāpā, ka naʻe fakaʻohovale ʻa e feʻofaʻaki pea mo Siu. Ko e talanoa mai feʻofaʻaki kia au he ʻosi ko ē ʻa e Sāpate. Naʻa ku ʻiloʻi pē au ia, ʻalu ʻemau siasi, ʻo fakatovave mai ke u haʻu ʻo lau ʻemau veesi lauloto, ke lava. Pea ko Siu pea mo feʻofaʻaki, mālō ʻaupito ʻa e ngāue ke lava ai e kalasi ko ia. ʻO talitali lelei atu kimoutolu ko e lava mai. Namoho, kae fāmili, talitali lelei atu kimoutolu, ko e tangataʻeiki, tafaʻaki ʻo ʻIta, mālō e lava mai, fakatauange pē ko e kamata, ko e fakaʻosi eni, Ka ko e kamata eni pea mo hono hokohoko atu. ʻOfa lahi atu, fakatauange pē ke aʻu ki he Sāpate faka 13, ʻo kakato ʻetau sitepu he konga. Mālō. Fakamālō kia Lopasi koeʻuhi ko e fakaʻaliʻali mai ʻetau saati ki he kuata fakaʻosi ʻo e taʻu ko eni. Ko e fakaafeʻi ki he kau talavou ke nau ʻomi ʻetau hiva fakaʻosi ʻo e pongipongi ni. Pea ʻoku ʻi muʻa pē ʻa e puhaʻanga maheni ko eni, kapau naʻe hoko ho ʻaho mo e konga ʻo e uike, ke fie foaki ha meʻaʻofa. Pea kapau ʻoku ke fie houngaʻia pē he tauhi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻau mo e fāmili, pea ko e faingamālie ʻoku tuku atu pea maʻau. Mālō. Lolotonga e lava mai kau talavou, ʻe Sione, ʻoku ʻikai ke u maʻu pe te ke, pe ko e Sāpate fakaʻosi eni pe ʻikai. Ka ʻo kapau ko e Sāpate fakaʻosi eni, fakamolemole, fakahoko atu ki homou siasi, pe ko ha siasi pē ʻi ʻAmelika te ke ʻi ai, ʻa e ʻofa ʻa e faifekau pe ʻikai ke sau, ʻo e siasi ʻo mautolu ko Palataisi. ʻOfa atu. Fakatau atu e tau ʻi kahaʻu, ʻa e sai atu. ʻEiki ko e ʻOtua, ke ke ngāueʻaki kimoutolu ko e ngaahi talēniti, koeʻuhi ko e fua fatongia mei he ngāue. ʻOku tuku ʻa e meʻaʻofa pē ʻe taha ʻa Soane Talahame. Pea ʻoku ou fakatauange ke mou maʻu ha Sāpate fiefia mo ha Sāpate konifelenisi ia. Pea ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻe tātaki ke fakamolemole kae tāpuaki mai e meʻaʻofa ko eni, pea ke fakaʻosi e fika ʻa e Sāpate pongipongi. Mālō. Kae kimuʻa ʻetau fanongonongo, ʻi heni e fāmili ʻo Luke Fisilau, ʻo Kole ʻa Faingamālie, ʻo ʻoange faingamālie ko ia, faingamālie ko eni ʻi he ʻaho. Mo e finemotuʻa tuʻa ni ke ʻoatu ha fakamālō loto houngaʻia ki he faifekau, ʻEiki Esau, kau ma e Hasi, Mikaeli, pea ʻi he tātaki, ki he kāingalotu kotoa ʻo Nalutuku ʻi Palataisi, ʻi he Tuʻulaki Nua Natoata, ʻi hoʻomou ala mai ke tau nima. Veesi hono fā, ua, tolu. ʻE ʻuta tāpuekina, ke toka ʻi he ʻaho ni, tau kole ki he ʻOtua, ke femoʻuekina. Siasi, mai lau, mai lau. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ko ʻene tataki kuo ne fai ki he siasi, ʻo tau kau ai he pongipongi Sāpate fakaʻofoʻofa ko eni. Tau ʻilo naʻe ʻikai ke hongē faingataʻa e fonongaʻanga, ka ko e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku tau kau fakataha ai he pongipongi ni. Fakatapu ki he fānau mo e makapuna houʻeiki. Fakatapu ki he Valoa mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he faifekau mālōlō kae ʻumaʻā haʻa faifekau ʻoku tau kau fakataha ʻi Saione he pongipongi ni. Fakatapu foki ki he ʻeletā taki ʻa e siasi kae ʻumaʻā hono tokoni. ʻOatu ʻeku talitali mavahe ki he siasi, mei he siʻisiʻi taha ʻo aʻu ki he lahi taha. ʻOku ʻoatu e talitali lelei kiate kimoutolu he pongipongi ni. ʻIkai foki fangalo e talitali he kau ʻaʻahi, ko ha ʻaʻahi ʻoku tau kau fakataha he pongipongi ni, mei ha feituʻu pē ʻoku ke lava mei ai ʻo tau kau fakataha he pongipongi ni, ʻoku ʻoatu e talitali kiate koe he pongipongi ni. ʻIkai foki fangalo e fakatapu ki he fāmili ʻo Namomo he pongipongi ni, tau kau fakataha heni, talitali mavahe kiate kimoutolu ʻi he pongipongi ni. Talitali mavahe ki he kau hiva. ʻOku ʻamanaki mai ʻetau hiva ngāue he pongipongi ni. Ko e fakaʻosi ko e tangata malanga, Sione Savieti. Tau kau fakataha heni. ʻOku ou talitali lelei heni ki he tangata malanga, lava mai mei ʻAmelika, ki he ngaahi fatongia fakafāmili ʻi Nuʻusila ni. Pea ko homau fāmili foki naʻe fai ʻemau ʻiunioni. Sai ke ʻilo e lulu. Fakamālō kia Sione ʻi he, ʻe ke haʻu ʻa Sione ko ʻosi tā pē ʻo kole kia Sione ke fakahoko ʻa e fatongia ko e pongipongi. ʻOku ou fakamālō kia Sione ʻi he lava ke fakahoko ʻa e, lava mai ʻo kau fakataha mo e fāmili mo fakahoko e ngaahi fatongia. Pea ne lava fakahoko e malanga ko eni he pongipongi ni. Ko e ʻuluaki himi ʻe kamata ke tau, ʻio, ko tau, kamata ke tau ngāue pongipongi ni ko hono fika 207. Mo kātaki ʻo fakaongo mai ki ai. ʻEiki Sihova, mau fakamālō. Ko e pongipongi fakakoloa kuo ke hanga ʻo ʻomai ʻo siasi he pongipongi ni. Ko koe homau kamataʻanga, pea ko koe homau ngataʻanga. Ne mau tuʻu ʻo sio ki ho ʻaho māʻoniʻoni pe te mau aʻu mai ki ai pe ʻikai. Mau fakamālō e tauhi kuo ke hanga fai ho siasi. ʻIkai ke ʻi ai ha faingataʻa te ke hanga tuku ho siasi he pongipongi ni. ʻOtua mau, ʻOtua e faifekau, kau mai, kau maʻu lakanga kotoa e siasi. Ke ke hanga tataki kinautolu ke fakahoko e ngaahi fatongia maʻa hoʻo ngāue. Pea fakamālō ʻOtua he pongipongi ni, ha kau faingataʻaʻia, mo e ngāue mamahi, ʻoku mau lotu atu maʻanautolu he pongipongi ni. ʻA e tangata malanga ʻo e pongipongi ni ʻOtua, ko e efu. Fakalea ho tamaioʻeiki, pea tuku ke hoko e folofola ʻoku ne hanga teuteu, ko e vai fakamoʻui ia ki he laumālie kotoa he pongipongi ni. Tali ʻemau lotu mo ʻemau hū, ʻia Sīsū pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ko e faingamālie eni ke tānaki ai ʻetau ngaahi meʻaʻofa, ʻetau ngaahi vahehongofulu, ʻetau tuʻu ʻo ʻata fakaʻafe ki he kātaki mai. ʻOtua Māfimafi, mau toe hanga atu kiate koe he faingamālie ko eni. Fakafoki atu ai e fakamālō pea mo e fakafetaʻi, tuʻunga ʻi he tauhi pea mo e tataki ʻa e ʻAfiona ʻoku fai mai kimautolu he pongipongi ko eni. Ko e konga siʻi eni ʻa e koloa kuo ke fakateu mai kimautolu mo homau ngaahi fāmili, ʻoku mau toe fakafoki mai ai ki he tukuʻanga koloa ke fakaʻosi ʻaki ʻa e ngāue ʻa e ʻAfiona. Mau lotu ʻa e ngaahi nima kotoa pē naʻe foaki, kae tāpuekina ʻa kimautolu naʻe ʻikai ke maʻu ha meʻa ke foaki. Tuku muʻa ke foaki homau loto ko e feilaulau moʻui he pongipongi ko eni. Fai tāpuekina pea ke liliu mai e meʻaʻofa pongipongi, fakaʻosi ʻaki hoʻo ngāue kae foki mai. Ko e mau lotu ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālie e talanoa mo e fānau, ʻoatu e fakaafe tokotaha mei he teuteu talanoa mo e fānau, ko e taimi. Happy Sabbath, family. Could I please have the children come to the front, please? Good morning, everyone. Happy Sabbath. All right, before we get into our story this morning, can anyone here tell me what is a sibling? Can you tell me what a sibling is? Yes? Yeah, like give me an example of your servant. Who's your servant? Yeah, that's right. All right, and do you sometimes get into arguments or fights with your siblings? Yeah, so do I. So this morning's story is going to be a lesson for all of us, okay? All right. This morning's story is called Friends Again. Janet and Julie were sisters. They were also best friends. They played together every day after school. Best of all, they liked playing with their dolls. Janet's best doll had real hair and would drink water from a bottle. Julie's favorite had the most beautiful dress you could ever imagine. One day, the girls had to ride downtown with their mother on an errand. They didn't mind because they just pretended they were taking their dolls out for an outing. But the trip took longer than they had expected, and after a while, they got tired of playing with their dolls. Before you knew it, the girls were fighting. "Hey, you're crowding me. Get over on your side of the seat," Janet fussed. "I'm not on your side. Mom, Janet's fussing at me and I'm not even doing anything," Julie whined. "And keep your hands off my doll," Janet retorted. "I'm not hurting your doll. What do you care if I smooth her hair anyway? You don't take care of her." Julie kept the fight going. "Then see how you like it if I give your precious little baby a thrill or two. You never take her out for any fun." Janet dangled Julie's doll out the window by one leg. "Whee, baby, don't you love feeling the wind in your hair?" Julie went crazy. "Mom, Janet's gonna throw my doll out the window. Make her stop, make her stop." Janet felt the car slow as Mom put on the brake. "Julie needs to be taught a lesson," Janet thought. "She's always getting into my things. I'll just let go of her doll and give her a scare. Mom's stopping the car anyway." So Janet let go of Julie's doll, and Julie began to wail. Mom stopped the car and turned to ask the girls what on earth was going on. "She threw my doll out the window," Julie screamed. "I only dropped her as Mum brought the car to a stop," Janet pouted. "She's not hurt, you'll see. Anyway, you started it, you touched my doll first." Mum opened the car door. Julie and Janet pushed their heads out the window. The worst possible scene met their eyes. Julie's precious doll was pinned under the car's rear wheel. Her beautiful dress was covered with mud and her chest pressed flat. "Now look what you've done," Julie yelled. "I will never forgive you. I won't, I won't, and I don't ever want to play with you again. You're not my friend, and I wish you weren't my sister." Julie began to cry. How do you feel when someone hurts you badly? Usually you feel so bad that you wish you could hurt the person back, just like they hurt you. You don't want anything to do with them, and there doesn't seem to be any way you could ever be friends again. But God has provided us a way for us to heal the hurts between us. The Bible teaches us how Christians live in relationship with one another. Human beings will hurt each other because of their sinfulness, but the Bible teaches us to say we are sorry when we have done wrong, and Jesus helps us to forgive one another, even when we hurt each other deeply. Saying we're sorry and forgiving one another is hard, and it doesn't happen fast, but it is God's plan for helping us to live together as His family. So, last question before you guys go back. What's this morning's lesson? Yeah, and to learn to... Exactly, Sally. Well done. All right, you may go back to your parents. Thank you for listening. te tuʻu hake pē kuo te ʻosi māfana. Hanga atu he fofonga ʻo e kaumātuʻa ʻoku fai mai heni. Fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, ʻo fakatauʻatāinaʻi au ʻa e faingamālie ko eni. Mei ʻaneefiafi, mei he ako ʻaneuhu, ako lēsoni lava ko Sāpate. Pea mo e malanga ko eni. Fuʻu lahi ia ke taʻu. ʻOku te kei fie toʻo pē. He ʻoku lau ai hoto tāpuaki mo hoto monūʻia. Pea ʻoku ou kei fiefia pē ke tuʻu ʻi hoʻomou haohaoa fakatamaki ʻa Mātuʻapale. Ke maha vahevahe mei he folofola ʻa e ʻOtua. Fakamālō ki he tātaki, pea naʻe tala atu ʻe Siaosi ke ke hanga ʻo ʻiloʻi ʻoku fakahoko ʻene malanga he pongipongi ni. Ko e fatongia pē mo e ngafa. ʻIlo pē faifekau pea mo e tātaki. ʻOku ou fakamālō ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau fononga ai. ʻOku ou fakamālō ki he kau hiva. Ko e hiva mālie tatau pē mo e himi ʻuluaki naʻe fai ai e fili ke tau himi ʻuluaki ʻo e pongipongi ni. Tau falala pē ki he ʻOtua. Hangē ko e pule ʻa e poto ko Solomone. Ke tuku ʻetau falala kotoa ki he ʻOtua. ʻOua naʻa tau faʻaki ki hotau loto, tautolu. ʻOku ou lau e monū mo e tāpuaki ʻa e faingamālie ni, taʻe toe veiveiua, ʻeku lau e monū mo e tāpuaki. Kātaki pē fai pē kiʻi tātā atu ki muʻa he ʻoku ou sio ki he taimi ʻoku kei toe lahi. Ko e toki ʻalu hake ki he 11:30, houa ʻe 1 mo e konga te malanga ai. ʻOku fai pē ʻa e taimi ko ē ko e haʻu uasi ʻa. Haʻu uasi. Ko e taimi toki hafe ni tātā. Pea lau e monū mo e faingamālie ko ē ke maʻu. Ko e fononga mai naʻe fai fononga mai ko e ʻaho Falaile. Ko e tāpeke ko ē. Nofo fakakaukau ko e hā e lōloa te u ʻalu ai ki Nuʻusila. Hangē pē ko e maha taha te u ʻalu he uike ʻe tolu. Ke kiʻi nofo mo ʻofa. Pea hangē pē ko e maha taha, Sāpate fakaʻosi, Sāpate ʻosi ai hoʻomou reunion. ʻAlu leva ai e tikite, ʻo ʻai ke toki foki he Mōnite. ʻO e ʻosi e uike. ʻIkai ke follow member ma talanoa mo ʻofa pea u tala mai ki ai, ko au eni te u ʻalu atu, ta nofo e uike ʻe tolu. ʻIkai ke ʻilo ha taha fononga, he kimi he fononga ʻoku tau ʻi ai he taʻu ko eni. ʻOsi ʻema telefoni, taimi pē taimi nonofo pē toe tānga. Ko Siaosi eni, ʻoku tā mai, ko ʻene malanga ke ke fai. Ne mo pē ko ko eni pea u toki haʻu. ʻA e malanga Siaosi. Pea u tānga ʻo fakatalaange Siaosi, ʻoku ou fie fanongo malanga ʻene malanga. Te u ʻalu ʻo fanongo malanga ki ai. Pea haʻu ai pē, moʻoni pē ko ia ʻoku ou fai lotu ki he ʻOtua. ʻOtua, mahalo pē naʻa ke, ko ē naʻa ke ueʻi au ke uike ʻe tolu ia ki Nuʻusila. Mahalo pē ko ha malanga pē eni ʻOtua ke ʻomai maʻu, ke malanga. Pea u fakamālō, pea u kole pē ki he ʻOtua. ʻOtua, ko e malanga te u malanga. Ke malanga naʻa malanga ai, kimuʻa ke mate te ona i ka te. Ko e malanga ʻoku ou loto ke malanga, ʻa e feituʻu pē te u ʻalu ai. Ko e malanga hoku taʻu, maʻunimani ko e taʻu fakaʻosi fononga mo e pīkini e malanga. Ka ko e siasi pē te u ʻalu ai, ko e malanga ʻoku ou fili. Kae tuʻu ʻi hoku tamai e malanga fakaʻosi naʻa malanga ai ʻi homau siasi. He Sāpate naʻe ʻi heni ai ʻemau faifekau. Naʻa ne kole mai ke malanga, pea u fai malanga. Pea u ʻoange atu ʻo ko fē malanga te u malanga he malanga ko ē. He naʻa ku ongoʻi pē e malanga fakaʻosi ʻaku ai, naʻa ku sio pē ki he hala ʻi mata ʻoku tanga. Ka ko e malanga ʻe fiemaʻu pē homau siasi he naʻa ku malanga pē he ʻaho Sāpate, he ʻoku ou kei taukaveʻi pē taʻu ʻe 10 ko eni, mo ʻeku ongoʻi e mamaʻo he taʻu Sāpate. Hangē pē ko e meʻa ʻOtua, malanga ko e malanga. Pea u haʻu ai pē, nofo ai pē ko e tamai he fakakaukau malanga pē. Ka ki hoku taʻu, ko e malanga mahuʻinga taha pē eni ke u. Ko e fuʻu malanga ʻoku motuʻa. Motuʻa ia kiate kitautolu. Fanongo tautolu ia. Kau teʻeki ke u malanga kuo taha ia. Fakatefito pē he malanga ko ē. Malanga pē he malanga Laeveki. Kau teʻeki ke u malanga. Pea ʻoku ou fili pē ko e malanga ia, ke malanga he feituʻu ʻoku ou ʻi ai. Ko hono fakaʻosi pē ia pea ke ʻilo ha taha e fononga. Pea kiate kimoutolu ʻa e fanga tamai, pea mo e fanga faʻē, ʻi he siasi ʻo e ʻAokalani. ʻOku ou fili pē eni ko e mahuʻinga pē ia, ʻoku ʻikai ko ha malanga ia ʻoku foʻou. Mahuʻinga kiate au ʻi he moʻui he hoholo ko ē. Pea ʻoku ou toʻotoʻo pē au e fakakaukau ko eni ke u ʻalu holo mo ia ko e mahuʻinga ki heʻeku moʻui. Ke u nofo mo au. Teuteu ʻaki au he ngaahi toenga ʻo ʻeku moʻui. ʻI he taʻu ko eni kuo toe, pea loto pē ke fai ʻa e ngāue mo e fakakaukau, ka ko eni ʻa e malanga, ʻoku ou fili pē au ko e malanga mahuʻinga taha pē kau. Ke u nofo mo ia, pea ke u māvae mo ia he feituʻu kotoa pē te u lea ai. ʻI he pongipongi ni, ko e ʻikai ha kiʻi ʻova atu he taimi he houa ʻe ua ʻoku toe ko ē. Ka mou kātaki fakamolemole. He ʻoku ʻikai ke ʻilo pe te te fou mai eni he kahaʻu. Ko e palani ki he kahaʻu ia, ʻoku ʻi ai pē fie palani ke toe kau fakataha mo ia he kei lava holo mo tākete. Ka ʻoku ʻikai ke ʻilo ha taha he kahaʻu. Mahalo pē ko e faingamālie fakaʻosi pē. Pea u toʻo e foʻi ʻaho ʻe ua ko eni, ko e ongoʻi pē ko e fonu tāpuaki. Fonu tāpuaki. Pea ko ia ai ʻe kāingalotu, ʻoku ou feohi mai heni ʻo fai mau faifekau, Sonatane Kātoa Nela. Pea mo e siasi ʻoku Sāpate fakaʻosi ai, ne tuʻu e faifekau ʻo tala mai ki he fakahā mai hono ʻofa, kiate kimoutolu eni, ke te pea feituʻu ko ia, pea ʻofa mai faifekau. Mahalo ko e faifekau pē eni ʻoku kei toulekeleka he tafaʻaki faifekau, pea ʻoku ou tuʻu pē eni ʻo tafaʻaki he taimi kotoa. Taimi kotoa pē ke poupou ia, ke tafaʻaki kotoa pē ʻoku ne fai ʻi he siasi. ʻOku ou kei tuʻu pē hono tafaʻaki ke fai hono tokoni ia ʻi he ngāue. Ka ko e taʻu toulekeleka ʻoku ne ʻi ai, ʻoku ou kei tuʻu pē hono tafaʻaki. Ko e fakalea ʻo e kiʻi malanga ʻo e pongipongi ko eni, ʻoku ke ʻilo ho Fakamoʻui. ʻIo, ʻoku ou ʻilo hoku Fakamoʻui. Ko Sīsū Kalaisi hoku Fakamoʻui. Ko e malanga ʻo e pongipongi ko eni ko Sīsū Kalaisi ko e Fakamoʻui pē. Pea ʻoku ou fili pē kaveinga ko eni ke u ʻalu mo ia, ke u feohi pē mo Sīsū, ke u tali pē ʻa Sīsū, ke fakamahino. Ka ko e ʻalu ki he puleʻanga langi, ko Sīsū pē ʻoku mafola. Ke tau lotu. Tamai, tāpuekina hoʻo tamaiki mo e folofola. Tāpuekina ho siasi ʻaki e fakakaukau. ʻA e lea ʻoku ʻikai ke ʻilo pe kahaʻu e fononga mo e pilikimi ko eni. Taʻepau. Kae mahalo pē ko e faingamālie fakaʻosi ki he siasi ko eni. Ka ko e teʻeki faingamālie kae kehe ʻoku ou lea ki he kaveinga mahuʻinga taha ki heʻeku moʻui ʻoku ou fononga mo ia. Ke hoko pē ko e kaveinga mahuʻinga ki he siasi. Tāpuekina au, kāingalotu, mo e kolōlia ʻa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Ko e moʻoni te u fai ʻe Teufola. Ka ʻoku ʻi ai e fakakaukau ke kole ki he hoa ke te ʻomai ha ngofua. Ka kapau te ne ʻomai ha ngofua, te u tangi ʻomai ha kiʻi tohi pete, kiʻi pete. Ke toki foki ange ki Tīsema. Ko Sīsū ko e Fakamoʻui. Pea ʻoku ou lau ko e Fakamoʻui he ʻoku mahuʻinga ia ke maʻu e moʻui taʻengata. Pea ʻikai ke toe maʻu ia ha founga mo ha tafaʻaki, ko e maʻu pē ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e kaveinga ia, ko e fuʻu kaveinga ia ʻoku lahi. Kaveinga ia ʻoku fuʻu loloto. Lahi faufau. ʻOku fālahi e kaveinga ia, ka ʻoku motuʻa e kaveinga ia. He ko e Tohi Tapu kātoa ia, mei Sēnesi kia Fakahā, ko hono uho mo hono tefito ko Sīsū ko e Fakamoʻui. Vahe kotoa pē ʻo e Tohi Tapu. Veesi kotoa pē ʻo e Tohi Tapu, ko hono fakataumuʻa ke fakaʻaliʻali ko Sīsū ko hota Fakamoʻui. Pea ko e uho ia, pea ko e Tohi Tapu, ko e full manifestation of God's nature. Ko e Tohi Tapu, ko e fakahā kakato ia ʻa e natula ʻo e ʻOtua. Malanga he Pulelulu ʻe taha, he Pulelulu ʻe taha he māhina. Pea ko ʻene malanga naʻe fakakaukau ke malanga ai. Naʻe fai kimuʻa pea toki mālōlō ʻa Tēmaleti ko e tokoua ʻo ʻAkisini. Ki ʻI he pongipongi ni kuo ne ʻomai e fakakaukau ke fakakaukau ki ai, pea ke ta fakakaukau ki ai. Pea fakauka pea fakatefito ʻoku ou kole ke mou toʻo hake e tohi ʻa Sēnesi vahe 3, veesi 15 ke tau lau fakataha pē, kiʻi veesi pē ʻe taha, nounou pē, ka ko e veesi pē ʻe taha. Hangē ʻoku ʻikai te u ngāhāhā he Tohi Tapu, ʻi he meʻa pē ʻoku ʻikai ke mau fanongo he ngāhāhā he Tohi Tapu, he taimi ʻoku lau he veesi. Sēnesi vahe 3, veesi 15, ka maʻu ia pea tau lau fakataha. Taha, ua. Pea te u tuku ʻa e tāufehiʻa ʻiate koe mo e fefine, pea ki ho hako mo hono hako, ʻe laiki ʻe ia ho ʻulu, pea te ne fakaholo ʻe koe. Ko e veesi ʻoku fakatefito mai malanga ka te u kiʻi toe lau atu ke ongo ke leʻo lahi kiate kimoutolu. Pea te u tuku ʻa e tāufehiʻa ʻiate koe mo e fefine, pea ki ho hako mo hono hako. ʻE laiki ʻe ia ho ʻulu, pea te ke fakavolu ʻe koe hono muivae. Ko eni ha veesi ʻoku ʻomai ke toʻo mei ai e fakakaukau ko e malanga ʻo e pongipongi ko eni. Ko e lea ʻa e ʻOtua hili ange ʻa e talangataʻa, ʻa e motuʻa naʻe tala ʻe he ʻOtua kia ʻĀtama mo ʻIvi, ʻoua te mo talangataʻa. Ko e ʻaho te mo talangataʻa ai, ko e moʻoni te mo mate. Te mo mate. Pea talangataʻa e ongo mātuʻa. Talangataʻa e ongo mātuʻa. Pea hoko mai e angahala, hoko mai ʻa Sētane ke ne kaihaʻasi e ʻīmisi ʻo e ʻOtua mei he faʻahinga tangata. Hoko mai ʻa Sētane ke ne kaihaʻasi e fetuʻutaki vao ʻi he ʻOtua mo e tangata. Hoko mai ʻa Sētane mo e angahala ke ne kaihaʻasi ʻa e māʻoniʻoni mo e haohaoa ʻa e ʻOtua kuo hilifaki ko e mo e fakatupu. Pea ko hono uho, fakatuʻutāmaki. Kuo hanga ʻe he angahala ʻo kaihaʻasi e moʻui tangata meia taua. Ka ne ʻomai e moʻui ʻa e mate tangata. Ko ʻene fakatuʻutāmaki e angahala kuo hoko pē he kamataʻanga e fakatupu. Kuo ne hanga ʻo kaihaʻasi meia koe mo au, ka kuo ta faingataʻaʻia ʻi he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e tō ʻa e ʻOtua ʻuluaki mo e mātuʻa ʻi he kamataʻanga. Ko e veesi ʻoku talamai kiate kitautolu ko e lea ʻa e ʻOtua ki he tangata. Te u tuku ʻa e tāufehiʻa ʻiate koe mo e fefine, ʻi ho hako mo hono hako. Te ne laiki ho ʻulu, ka te ke fakavolu pē hono muivae. Ko e lea ʻa e ʻOtua heʻene ʻofa ki heʻene fakatupu. Pea neongo kuo hanga ʻe Sētane ʻo fakamavaeʻi kitaua mo e ʻOtua, ʻa e feohi pea kaihaʻasi hono ʻīmisi meiate kitaua. Ka ko e ʻOtua ʻoku ne ʻofa, ʻoku ne lea kia Sētane, he ʻikai te ke ikuna. ʻE ʻi ai e ʻaho te u fakafoki mai hoku ʻīmisi ki he kakai. ʻE ʻi ai e ʻaho te u fakafoki mai ke feohi fakataha mo hoku kakai. ʻE ʻi ai e ʻaho te u hanga ʻo ʻomai e māʻoniʻoni naʻe fakatupu ʻaki ʻa e faʻahinga tangata. ʻE ʻi ai e ʻaho. ʻIkai te toe mate tangata. Ka ko e talaʻofa eni, ko ʻene ʻuluaki kikite ʻo e Tohi Tapu. Ko ʻene ʻa e kosipeli ʻo e fakamoʻui ʻi he Tohi Tapu. ʻI he veesi ko eni. Ko e tala ʻe he ʻOtua pea ko e founga ko ia, te u ʻomai e taha, ko e hako ʻo e fefine, ke ne fakafoki ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku taau ke ʻinasi ai ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Ne mahino pē ia kia Sētane ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua talu mei he kamataʻanga. Pea fokotuʻutuʻu ai ʻa e fale fehikitaki mo hono ouau ʻo e monumanu. Pea ko e kiʻi monumanu kotoa pē naʻe tāmateʻi ʻe he ʻesi feilaulau, ko hono kosipeli ʻoku ne ʻomai, ʻe ʻi ai ʻa e fakamoʻui ki he faʻahinga tangata. Ko e tala ʻa e ʻOtua, he ʻikai te ke ikuna, Sētane. ʻIkai ke hanga mālohi hake ʻiate au, ko e ʻOtua Māfimafi au. Ko e Tamai au ʻa e faʻahinga tangata kuo u fakatupu. Kuo u fakatupu kinautolu ʻi hoku ʻīmisi. Ko hai koe ke ke haʻu ʻo kaihaʻasi e kakai ko hoku ʻofaʻanga? ʻI he hoko atu ʻa e fononga ʻa e kau pēteliake mo e kau palōfita mo e fakakaukau ko eni. Ko ʻenau ʻilo pē ʻe ʻi ai e taha te ne hanga ʻo fakafoki e ʻīmisi ʻo e ʻOtua ʻi he faʻahinga tangata. Fai ai ʻa e tohi ʻa ʻAisea, vahe 9 veesi 6, ʻo ne pehē ai, ʻe fanauʻi ʻa e tamasiʻi ʻiate kimoutolu. ʻE foaki ʻa e ʻalo kiate kimoutolu. ʻE ʻi hono uma ʻa e pule. ʻE ui hono huafa ko Fakaofo, ko Akonaki, ko e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai Taʻengata, ko e ʻEiki ʻo e Melino. Kātoa ʻoku kikite ko e tala ʻe he ʻOtua kia ʻAisea. Ko hai ʻe ʻi ai e tamasiʻi ʻe fanauʻi. Pea fakamahino ʻe he ʻOtua kia ʻAisea, tohi, ko e ʻOtua Mafimafi hingoa e tamasiʻi ko eni. Ko e Tamai Tangata e tamasiʻi ko eni. Ko e ʻEiki ʻo e Melino. Pea ʻi hono uma ʻa e pule ki he māmani ko eni. Ko eni ha tala fakakite fononga mo e kau pēteliake mo e kau palōfita. ʻE ʻi ai e ʻOtua. Hanga ʻe he ʻOtua, ko e ʻOtua te ne toe fakafoki. ʻI he fakamahino ʻa e tala ko eni ʻo e talanoa ko eni pea aʻu ki he tohi, toe tohi ai ʻe ʻAisea, ʻAisea 53. ʻOku hanga ʻe ʻAisea ʻo toe tohi ʻa e tohi ko eni. ʻI heʻene ʻAisea 53 veesi 3 ʻoku ne pehē, ʻe ʻi ai e tangata ko e tangata ʻo e ngaahi mamahi. Ko e maheni, pea maheni e mamahi. Te ne toʻo ʻetau ngaahi vaivai, pea fua ʻetau ngaahi mamahi. Naʻe lavea ia koeʻuhi ko ʻetau angahala. Naʻe fakavolu ia ko ʻetau ngaahi hia. ʻE ʻiate ia ʻa e tautea ka tau maʻu ai ʻa e fiemālie. Pea ʻi hono ngaahi tā te tau moʻui ai. Hoko atu e tala fakakikite he kau palōfita mo e kau pēteliake pea aʻu ki he veesi ko eni. Pea fakamahino ʻe ʻAisea ʻe ʻi ai e taha, ʻe ʻi hono ngaahi tā, ʻi hono fakavolu ʻo ʻetau ngaahi hia, te ne fua ʻetau hia kotoa pē, te ne fua ʻetau ngaahi angahala. Ka ko e meʻa ia ʻoku ou hifo ai ke u nofo mo e fakakaukau ni, he toenga ʻeku moʻui, ke u falala pē kiate ia, ko ia pē te u taha. ʻI ha tangata angahala ko au. Ke u toe kau fakataha mo e kakai tui kotoa pē he matapā ʻo e ʻaho foki mai ʻa Sīsū ki he māmani. Ke u sio ai ki he ʻapisinga he pongipongi. Ko e tokotaha, ko e ʻOtua, ʻOtua Mafimafi. Ko e Tamai Tangata. Ko e ʻEiki ʻo e Melino. ʻEiki ʻo e Melino, ʻo fakafoki. Ko eni ʻa e ngaahi tala naʻe nofo mo e kau pēteliake. Pea lea ki ai pē ʻAisea, ʻAisea vahe 7 veesi 14, ʻe fanauʻi ʻi he taʻu foʻou ʻa e tamasiʻi pea ui hono huafa ʻImanuela. Ko e ʻOtua ʻiate kitautolu. Pea mau fononga mai mo e kau pēteliake, fononga mai mo e kau palōfita, pea tāpuni e Fuakava Motuʻa. Mohe pea mate e kau pēteliake, tanu ʻi faʻitoka. Mo e fānau hono tamai, ko e fē talaʻofa ʻa e ʻOtua? Ko e fē kosipeli ʻoku ʻuhinga ki ai e ʻOtua he tala he kamataʻanga? Ko e fē ia, pea nau mohe kinautolu ia. ʻOku teʻeki ke hoko e talaʻofa ko eni. Teʻeki ke hoko e talaʻofa ko eni. Kae fakafokifā ki he kau tauhi sipi. Fakafokifā kuo hā ʻāngelo kiate kinautolu, ki he kau tauhi sipi ʻo ne kalanga ki he lahi, ʻOua naʻa mou manavahē. Vakai, kuo u haʻu mo e ongoongolelei fakafiefia lahi. ʻI he ʻaho ni, ʻi he kolo ʻo Tēvita, kuo ʻaloʻi ai ʻa e tamasiʻi. Fanoʻi fakaʻofoʻofa. Pea ko Sīsū Kalaisi hono hingoa, ko homou Fakamoʻui ia. Ko e tala ʻo e pōpoaki ko eni ʻoku ʻomai kiate kitautolu ʻe he kau ʻāngelo, ko e ʻāngelo mei loto langi, ʻoku ne haʻu. ʻOua naʻa mou manavahē. ʻI he ʻaho ni kuo ʻaloʻi ʻi he kolo ʻo Tēvita e ongo fakafiefia. Kuo ʻaloʻi ʻa e tamasiʻi, ko hono hingoa ko Sīsū, ko homou moʻuiʻanga ia. Hoko e tala ko eni pea ke fiefia e kau tangata pea nau ʻalu ʻo ʻave e ongo fefine. Pea tā ne lea, ke lea kia Sīsū, ko au e hala mo e moʻoni mo e moʻui. Hili hono ʻaloʻi ʻa Sīsū he ʻaiʻanga kai ʻo e manu, haʻu mei loto langi, pea ʻaloʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu, he māʻulalo taha. ʻOku tau akoʻi e moʻui fakalotu faka-Kalisitiane, ʻoku tau muimui pē ʻia Sīsū. Ke tau hifo pē mei ʻolunga ki he māʻulalo taha. Hilifa Sīsū ʻo ʻaloʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. He ko hai ha taha ʻe toe feʻauhi ke ʻave ia ʻo fāʻeleʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu? ʻOku feituʻu ʻoku ʻi ai hono haʻahaʻa tapu kia moutolu. Kae ʻaloʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu ke akoʻi koe mo au ʻi he moʻui fakalotu mo e moʻui faka-Kalisitiane. Faka-Kalisitiane, ʻoku tā ʻe Sīsū e sīpinga mo e hala kiate kitautolu he fononga ni. Ko Sīsū ē, kuo ʻaloʻi naʻe lea ki ai ʻa ʻAisea. Ko e tamasiʻi ʻe ʻaloʻi, ʻe foaki atu ko e tamasiʻi, ʻe ui hono huafa ko Fakaofo. Ko e Tamai ko e ʻOtua Mafimafi, ko e Tamai Tangata. Ko eni ia ʻoku tala ʻe he kau ʻāngelo, ka tala ki he kau tauhi sipi ko eni. Ke nau maʻu e ongoongolelei ko eni pea nau tala. He teʻeki ke mate ʻa Sīsū, Ke fakamoʻoniʻi ʻa e meʻa ʻoku lea ki ai e ʻOtua he kamataʻanga. Naʻe tala pē ʻe Sīsū ia, Sione vahe 11 veesi 25. Ko au ko e toetuʻu mo e moʻui. Tala pē ʻe Sīsū ko e founga ʻoku lea ki ai e ʻOtua. Ko au ko e toetuʻu mo e moʻui. Ko ia ʻe tui kiate au ka ne mate, ʻe toe moʻui ia. ʻOku ta lotu pē pea ta ʻilo ko e haʻu e mate, pea ta tangi pē ʻeta mamahi. Ka ʻoku lea ʻaki ʻe Sīsū, ko ia ʻe tui kiate au ka ne mate, ʻe toe moʻui. ʻOku lea ʻaki ʻe Sione vahe 6 veesi 47. Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ko ia ʻoku tui kiate au, ʻoku ʻi ai e moʻui taʻengata. Ngāue vahe 4 veesi 18, lea ʻaki ʻe Luke e lea ko eni. ʻOku ʻikai ha toe hingoa he lālangi te ta moʻui ai. Ko e hingoa pē ʻo Sīsū Kalaisi. Hala ha toe hingoa. ʻOku ʻikai ha toe taha ke ta mahuʻingaʻia ai he toenga ʻeta moʻui ko eni. Fakatokatokalaʻa ko eni fakatamai mo e fangavai. Ko e tuku pē ʻa Sīsū ke fale hota tangata ʻi loto. Ke fakapapauʻi te ta feʻiloaki he puleʻanga ko ē ʻoku ke teuteu ki ai. ʻI he Sione vahe 5 veesi 29, ʻoku lea pē ʻe Sīsū kimuʻa ke ne pekia. Naʻa ne lea, ʻoua ʻe ofo homou loto, ʻe haʻu e ʻaho ʻe fanongo ki hoku leʻo ʻa kinautolu ʻi fonualoto ʻi tanuʻanga. ʻA kinautolu ki he failelei ki he toetuʻu ʻo e moʻui, ʻa kinautolu faikovi ki he toetuʻu ʻo e fakamalaʻia. Ko Sīsū eni ʻoku ne lea kimuʻa ke ne mate. ʻE fanongo e kau pēteliake kuo nau mohe. ʻE fanongo e kau palōfita kuo nau mohe. ʻI tanuʻanga. ʻE ʻi ai e ʻaho te nau fanongo pea nau sio kiate au, pea nau fakamoʻoni. Ko e Sīsū eni naʻe lea ʻe he ʻOtua ngaahi ʻotua mo e Tuʻi e ngaahi ʻotua. Tuʻi e ngaahi ʻotua. ʻOku ʻomai e fakaʻosi ko eni kiate koe pea mo au he siasi he pongipongi ni. ʻOku kātoa ʻa e fakamoʻui ʻa Sīsū mo ʻene toenga, ʻene ngaahi ngāue kotoa pē he fakalotu ʻi he māmani ko eni, ko hono ikuʻanga naʻa ne ʻalu hake ai ʻi he kolosi. He taimi naʻe ʻalu hake ai ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he kolosi, ʻikai ke ngata pē ʻene hifo ʻo ʻalu he mālalo, ka ne toe hake he kaka e mate fakamā ʻo e māmani. Ka he taimi naʻe hake ai ʻa Kalaisi ʻi he kolosi, ko e taimi naʻe lea ki ai e ʻOtua, Sētane, te ke fakapolu pē hono muivaʻe. Ka te ne hanga ʻo laiki ho ʻulu. Pea ko eni he momeniti ko eni kuo hanga pē Sētane ʻo fakapolu. Naʻa ne pehē te ne ikuna ai. Ka ki he taimi tatau pē kuo ikuna ʻe Sīsū. ʻI he funga kolosi kuo ne maʻu e faingamālie. Kuo tafe e taʻataʻa ke fufulu ai ʻo ngala mo mala. ʻI he funga kolosi ʻa Sīsū ke ne fakafoki mai e ʻīmisi ʻo e ʻOtua kia koe pea mo au. ʻI he funga kolosi ke ne fakafoki mai ʻa e taimi ke ta feohi ai pea mo au. ʻI he funga kolosi kuo ne maʻu e faingamālie ke fakafoki mai e māʻoniʻoni kuo ne fakatupu ʻaki ʻene fakatupu. Pea ʻi he funga kolosi kuo ne mate ai maʻa e mate tangata ʻa e faingataʻa. Kuo hanga ʻe Sīsū ʻo huhuʻi koe pea mo au he kolosi. Kuo hanga ʻe Sīsū ʻo fakatau e tangata hala he kolosi. Kuo hanga ʻe Sīsū ʻo foaki ʻaufuatō ʻene moʻui. Ko ia pē ʻe tui kiate au, ko e toetuʻu mo e moʻui, ka ne ka tui kiate au te ne toe moʻui. ʻI he pongipongi ni ʻe siasi, ʻoku ʻomai kiate kitautolu ʻa e fakakaukau naʻe malanga atu kae lea ʻe Sione, ʻe Sione ʻaposetolo kuo ʻosi mate ʻa Sīsū ka naʻa ne tohi ʻa e Tohi Mālie. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui. Ko ia ʻoku ʻikai ke ne maʻu ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ne maʻu ʻa e moʻui. Kuo u tohi ʻa e ngaahi meʻa ni kiate kimoutolu ke mou tui ki he huafa ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ke mou ʻilo ʻoku ʻamoutolu ʻa e moʻui taʻengata. Taha pē founga ke ta maʻu ai e moʻui taʻengata, ko e tatali ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻeta moʻui. Heʻeta moʻui. Taimi ʻoku ta maʻu ai ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ta maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻOku ou manako ki he malanga ʻa Sīsū Kalaisi ko e Fakamoʻui, he ʻoku ou fiemaʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko e moʻui ko eni ʻoku ʻikai ha toe meʻa ia ʻe mahuʻinga. ʻIkai ha toe meʻa mahuʻinga ʻi māmani, meʻa pē ʻoku mahuʻinga, ko e fakapapau ʻoku teuteu ʻete moʻui ke te kau fakataha mo Sīsū ko ia, ke u sio ki hono ʻaofinima, ke u sio he mata kako ko ʻene moʻui. ʻIa Kolinitō, 2 Kolinitō vahe 2, vahe 5 veesi 21 ʻoku ne fakamatalaʻi mai. Naʻe ngaohi ʻe ia ia ko e angahala, pea ko e feilaulau angahala, koeʻuhi ko koe mo au, ke ta hoko ai ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻia Kalaisi. Ngaohi pē ʻe Sīsū ia ko e angahala. Hiki ia ke ne angahala ʻi he kolosi, ko e mate ʻa e angahala. Naʻa ne papitaiso ko e angahala, taʻe ʻi ai haʻane hala ʻe taha. Ka kuo ngaohi pē ʻe Sīsū ia ko e feilaulau angahala, ke ne mate koeʻuhi ko koe pea mo au, ke Te ta maʻu ai ʻa e huhuʻi, ʻa e fakamoʻui ʻo e moʻui taʻengata. Kuo ke ʻilo ʻe hoʻo fakamoʻui? Kuo ke ʻilo ʻe hoʻo fakamoʻui? ʻOku ke ʻilo ʻe hoʻo fakamoʻui ko Sīsū? ʻOku ke ʻilo ʻe hoʻo fakamoʻui pe ʻikai? ʻOku ke ʻilo ʻe moʻoni hoʻo fakamoʻui? Ko e fehuʻi moʻoni ia, ʻoku ke ʻilo ʻe moʻoni hoʻo fakamoʻui? Lotu ʻa Sīsū kimuʻa ke ne pekia. Talaange ʻe Sīsū, kuo ke foaki kiate au e meʻa kotoa pē. Meʻa kotoa pē. Tala ki he Tamai. Pea ke u foaki ʻa e moʻui taʻengata kiate ia kotoa pē kuo ke hanga ʻo foaki mai kiate au. Pea pehē leva ʻe Sīsū, ko e moʻui taʻengata, ko e ʻiloʻi koe ʻOtua, ko e ʻOtua pē taha, ko e ʻOtua moʻoni, pea mo Sīsū Kalaisi kuo ke fekau. Ko e moʻui taʻengata ko e ʻiloʻi e ʻOtua mo Sīsū. Kuo u ʻiloʻi ʻa Sīsū, ʻoku ou feinga he ʻaho kotoa pē ke u ʻiloʻi ʻa Sīsū. ʻOku ke feinga ke ke ʻiloʻi ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai ko e ʻiloʻi pē ʻa Sīsū, ko Sīsū ko e fakamoʻui. Ka ʻoku fiemaʻu ke ta hanga ʻo ʻiloʻi ʻa Sīsū. ʻI he ʻiloʻi ʻa Sīsū ko ʻene ʻilo, ʻene ʻulungaanga. Ko ʻene ʻulungaanga, ko ʻene fono, ko ʻene fekau. Ko e fakamatala kakato ia ʻo Sīsū. Ke ta ʻiloʻi ʻa Sīsū, ko e ʻiloʻi ʻo ʻene moʻui mo ʻene tōʻonga kotoa pē. Naʻe ʻi ai ha talanoa naʻe haʻu ai. Ha talanoa ʻi he ʻa Sīsū, Sīsū, ko e hā e meʻa te u fai ke u maʻu ai e moʻui taʻengata? Talaange ʻe Sīsū, ʻalu ʻo tauhi e ngaahi fekau. Naʻe fehuʻi e talavou, ko e fē ngaahi fekau? Ko ʻene fokotuʻutuʻu ʻa Sīsū ke tau maʻu e moʻui. Ko e fē ngaahi fekau ʻoku ʻuhinga ki ai ʻene tau, talaange ʻe Sīsū, ʻoua naʻa kaihaʻa, ʻoua naʻa fakapō, ʻoua naʻa tono fefine, ke fakalau e fekau ʻe 10. Pea talaange leva ʻe talavou, kuo u ʻosi ʻilo. Kātoa, kātoa ʻene ʻilo. Pea talaange leva ʻe Sīsū, ʻalu ʻo fakatau e koloa pea ke ʻave ki he masiva. Foaki ki he masiva. Ki ha tangata mo ha talavou talamai ʻoku ne ʻilo ʻa Sīsū. Pea talamai ʻoku ne hanga ʻo ʻilo e fekau ʻe 10. Ka naʻe ʻikai ke ne tali ia e fakakaukau ʻa Sīsū. ʻIta ia pea ʻalu ia. ʻIkai ke ne tali ia e meʻa ʻoku ʻoange ʻe Sīsū. ʻOku ʻikai ke ʻiloʻi he tangata ko eni ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai ke ne ʻiloʻi moʻoni e ʻulungaanga ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai ke ne ʻiloʻi e moʻoni ʻo e kau ʻa Sīsū. He ko e fekau ʻe 10 ko e fakamatala kakato ia ʻo e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua pea mo Sīsū. Pea ki he talavou naʻe pehē ko e fai pē ngaahi fekau ka. Ka ko hono nunuʻa ʻo e fekau ʻe 10 ko e ʻofa ki he ʻOtua pea mo e ʻofa ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea kuo akoʻi kitaua ʻe he siasi he lēsoni kuo ʻosi, ke ta ʻilo ʻa Sīsū. ʻOku ta lava sio he fofonga ʻo Sīsū he faingataʻaʻia kotoa pē. Ka ʻikai te ke sio he fofonga ʻo Sīsū he mata faingataʻaʻia, he mata kau ʻi tō, ʻoku teʻeki ke ta ʻiloʻi ʻa e Sīsū ʻoku totonu ke ta ʻiloʻi. Ko e tala ʻa Sīsū ki he tangata, ʻalu ʻo foaki ho koloa ki he masiva. Naʻe ʻalu ange e fefine ʻo mau ʻapi, ko e fefine ʻoku ma tuofefine ʻoku mau tafaʻaki ma tama. Ma feti kāsina. Pea foki e fefine pea talamai ʻe he kaungāmeʻa, ko e fefine pea noa. Kiʻi anga, ma titi ma. Pea u tangutu, ko ia pea u foki ʻo loki, ʻo lotu maʻa e fefine. Naʻá ku lotu ʻo loki he fefine. Toki ʻosi eni ʻeku ako lēsoni he fuʻu taʻu, he fuʻu kuata kuo ʻosi. Ha lēsoni ʻoku ne hanga ʻo akoʻi ʻeku moʻui. Loi ʻeku ako lēsoni. Ke sio he faingataʻaʻia pea u hola mei. Ke sio he faingataʻaʻia pea u fakakakato. Ka tuku ko e tamai ko e, uike kotoa pē ko e fai lēsoni. He lēsoni ko eni meʻa ko ia ʻeku moʻui. Ka fakakakato pē pehē. Lotu ki he pō, ko e fakaʻamu pē ko e foki ange e fefine, ke u kole ki ai, ke u fai fakamanatu. ʻIkai te ke hola kalo he faingataʻaʻia ko e tala ke ʻilo ʻa Sīsū. Ko e pata faingataʻa kotoa pē ko e fai na tala ʻe Sīsū, ko e fai he faingataʻaʻia, ko e fai ka. Ko e ʻiloʻi e ʻulungaanga ʻo Sīsū, ko e meʻa ko e fai feinga ke ʻilo e ʻulungaanga ʻo Sīsū, ke u maʻu e moʻui taʻengata. Ke ke maʻu e moʻui. Toe siʻi pē. Toe siʻi pē. Ko e feʻao mai ha tala ʻa e ākonga, ʻa e kaunanga ʻa Ellen G. White. He tohi pē naʻá ku lau ai, ka toki ʻalu hake pē fakakaukau he uike kemi he fakakaukau. Hanga ʻe he tohi ʻa e kaunanga ʻo pehē ko e ui ko e ʻāngelo ʻuluaki, ko e ui ʻuluaki, ko e ui ke manavahē ki he ʻOtua. Ua, ko e fakaongoongolelei ke fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tolu, hū kiate ia naʻa ne fakatupu e māmani. Pea pehē leva ʻe he kaunanga, ke ke malama, Malava fai e ui ko eni ʻoku ui ange lō, manavahē, fakafetaʻi, hū ki he ʻOtua. Te ke malava fai, be able to do this, ko e pehē ange e kaunanga. Tauhi ʻa e ngaahi ʻulungaanga ʻo e fekau ʻe 10 ʻa e ʻOtua. Ko e ʻofa ki he ʻOtua, ko e ʻofa ki he tangata. ʻE toe hoko atu pē kaunanga he fakalea ko eni. Ko hono kātokātoa e ngāue ʻa e tangata. ʻOku fakahoko ia ʻi he veesi, ʻi he tohi Tangata Malanga vahe 12, veesi 13 ʻoku pehē ai. Ko hono fakalea, manavahē ki he kātoa kātoa ai. Manavahē kia Sihova, pea tauhi ʻene ngaahi fekau. He ʻoku kātoa heni e fatongia ʻo e tangata ke fai. ʻE toe pehē leva he kaunanga he fakalea. Without obedience, there is no worship pleasing God. Kapau he ʻikai ke talangofua koe ki he ʻulungaanga ʻo Sihova, ʻoku ʻikai ha lotu ia ʻe hōifua kia Sihova. Pea neongo ai ʻo fai ko ē ʻi he tavaki, ka ʻoku ke talangataʻa ki he fono mo e ʻulungaanga ʻo Sihova. ʻOku lea ki ai e kaunanga ʻoku ne tohi, 244 ʻo e tohi Great Controversy, vahe kovi mo e lelei, ʻoku tohi maʻataʻatā ai ʻe he kaunanga. ʻOku ʻikai ha lotu ia ʻe fakafiemālie ki he ʻOtua. ʻOku fiemaʻu e talangofua ai. ʻOku fiemaʻu e talangofua kakato ia. Ko e taha pē e founga ke fakamahinoʻi ʻoku hā e ʻulungaanga ʻo Sihova. Pea ʻikai ke ngata ai ka ʻoku toe hoko atu pē kaunanga he veesi ʻoku pehē mai. Pea pehē, hanga kaunanga mai he veesi, ʻuluaki Sione vahe 5 veesi 3. Ko e ʻofa ki he ʻOtua, ko e fai ʻene ngaahi fekau. ʻOfa ki he ʻOtua ko e fai ʻene ngaahi fekau. Pea toe tali pē kaunanga ia e fakatatau 28 veesi 9 ʻoku ne pehē ai. Ko ia ʻoku ne fakatafoki hono telinga ke ʻoua fanongo ki heʻeku fono. Ko ia ʻoku ne fakatafoki hono telinga ke ʻoua fanongo ki heʻeku fekau. His or her prayer is an abomination. Ko ʻene lotu, tokotaha ko ia, ko e meʻa fakalielia. Ko e kaunanga ia, ko ia ʻoku ne fakaʻikaiʻi e fono. Ko ia ʻoku ne hanga ʻo tāmi hono telinga ke ʻoua naʻa toe fanongo ki he fono. Kapau mo ia, ko ʻeta lotu, ko e meʻa fakalielia. ʻOku ʻikai ko au, ko e kaunanga ia naʻa ne. Ko e fono ʻa Sihova, talamai kiate kitautolu. ʻIkai te lava taua ʻo tauhi e fono. ʻIkai te lava taua ʻo fai. Ko e meʻa pē fai fono ʻoku ne taki taua ki he feituʻu te ta maʻu ai e monūʻia. Ko ʻene taki taua kia Sīsū, te ta maʻu ai e faingamālie. Ko e fono, ko e fakamatala kakato ia ʻo e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua. Ko e fono ʻa e ʻOtua ʻoku haohaoa. He ʻikai ke lava ia ʻe he tangata ʻo tauhi. ʻIkai ke lava ia ʻe koe pea mo au ʻo tauhi. ʻIkai ke lava ia ʻe koe mo au ʻo tauhi. Taha pē founga. Ko e taimi pē ʻoku ta tali ai ʻa Sīsū Kalaisi mo ʻene māʻoniʻoni, ʻene pekia ʻi he kolosi, ko ho fetongi mo hoku fetongi. Ko e fakakakato ia ki he talangofua ka. ʻIkai ke ta lava taua. Ka ʻi he pekia ʻa Kalaisi ʻi he kolosi, ʻoku ne fakakakato hoʻo taʻekakato. ʻOku tali ko ē ʻa Kalaisi ʻi heʻeku moʻui, ʻoku ne hanga ʻo fakakakato ʻeku taʻemalava. ʻEku taʻeʻaoʻao ʻoku ne fakaaʻu e taʻeʻaoʻao. He tohi ʻa e Ngāue ʻa e kau ʻAposetolo ʻoku ne ʻomai e lea ko eni. ʻIkai ke lava ʻe he ʻOtua ʻo tuku hifo. Cannot lower the requirements of the law. ʻIkai ke lava ia ʻo fakalilifu hifo e tuʻunga ʻo ʻene fono. He ʻikai ke lava ʻe he tangata mo hono poto ʻo tauhi ʻaki ʻa e fono ʻa e ʻOtua mo hono mālohi. Taha pē founga, ko hoʻo tui kia Sīsū. ʻE lava. Tui kia Sīsū. ʻE lava ai ʻo ʻoatu e ʻulungaanga. Ko ʻeta tui kia Sīsū. Ko Sīsū pē ʻoku ta fili. ʻOku ta fili ʻa Sīsū. Kapau ʻoku ta fie ʻilo ʻa Sīsū, pea ʻai ke ta ʻiloʻi moʻoni ʻa Sīsū. ʻIloʻi moʻoni. Lave ala he moʻui ʻa e kuata lēsoni, kuata ko eni. Ka ʻoku ou fakalaka ha homeless. Kei lava ke fakalaka homeless. Lava taimi ko e hala maʻu. Ka ko au laki ko e, ia homeless ko e fanga nofo mohe ane pe tui ki he ko mai. ʻE tala tamaiki mo ʻapi ni ka. Ko e ʻilo ʻa Sīsū, te sio ia he founga taha kotoa. Kau faingataʻaʻia, kau uitou, ʻi he loto siasi. Kuo tuku heni ke fakaʻi ʻaki hoʻo lotu, ke siviʻi ʻaki ʻeta lotu. Tuku e loto fale ko eni, ke siviʻi ʻaki koe, pea mo au, ʻeta tui. Tuku ke ta muimui ki he ʻulungaanga ʻo Sīsū. Kuo tuku mai ʻene ʻulungaanga, ko ia ʻoku ne ʻofa kia Sīsū, ʻene ʻeveʻeva ia. ʻO hangē ko e ʻeveʻeva ʻa Sīsū. Kuo uiuiʻi kitaua, ʻa koe pea mo au. Pea tuku mai ʻe Sīsū, pea ne mamahi ʻa Sīsū ʻi he kolosi. Pea tuku mai ʻe Sīsū ke ta tofu vaʻe taha pea mo ia. Kuo tuku mai ʻe Sīsū ʻa e tofuaʻa ʻe taha ko e ʻa e sīpinga, ke ta tuku hifo ai, ke ta ʻofaʻi ʻa e faingataʻaʻia. Naʻa ku tāpuekina fakataha kitautolu he pongipongi ni. ʻĒmeni. Taha tupu 321 he himi. Tau fakaongo mai ki he piano. 321. Ke tau lotu. ʻOtua, mālō. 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 Mālō ki ho ʻAlo. Fakamasiva ʻo loto langi. Ne hifo ke ne masiva fakataha mo mautolu. Ke ne fakatau. Fakafoki kimautolu ki he māʻoniʻoni, ki ho ʻīmisi, ki he feohi. Fakamolemole ʻemau tōnounou. Fakamolemole atu homau ngaahi ʻulungaanga taʻefeʻunga mo e tō. Fakamolemole homau ngaahi ʻaho. Tāpuekina ho siasi, siʻi fakatamai kae ʻumaʻā e fanga faʻē. Siʻi fānau kotoa pē. Tāpuaki hoʻo pōpoaki, tāpuaki hoʻo tamaioʻeiki. Huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi.